Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah Kawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai nga dang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil tlaunak buan tual in tuzan zong kan rak ton ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu, atu lio ah biatak tein i kahdohnak fak taktak in a chuahnak KKG Kale le Gangaw karlak hrawnghrang dirhmun le sining dirhmun atu hi biatak tein dirkamh a hau i dirkamh dingah a rak ready mi nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cungah kan i lawm. February thla ni 18 kum thong hnih kum 25 a si. Tu caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng kan program hi kan saduhthah ning in ralram ah a ummi cuahmah mi si caah khan an rak i tim kho lo le an rak timh khawh si si le an rak ṭhu te lai i atu hi annih cu a ṭhu thiam dingmi dirhmun ah khan an dir lo caah khan atu atu tiang a rak ṭhu kho rih lo. Le cucaah zeitluk in dah a biapit timi cu khua a hngalmi paohpaoh nih cun nan theih dih ko lai. Thawngpang zong kan theih kan theih cuahmah. Kan theih cang, kan theih cuahmah. Kan theih cuahmah rih lai. I emergency call taktak si tu hi. Emergency zong a si, mandatory zong a si. I zoh sawh caan a si lo. I zoh sawh i zoh sawh khawh caan a si lo. Cucaah cu bantuk lungput he tuzaan kan program hi rak kan zoh, rak kan cuan, rak kan ngai ding na kan in sawm hna i atu li atu tiang i a rak kan zohmi nih khan zaangfahnak tein rak kan share piak u law tuzaan i kan chimmi hi kan thiam dal thiam lo tal ah kan theihmi kha si ko. Dirkamh an hau, thazaang pe an hau ti kha cu a fiangmi si ko caah khan nung tampi nih an theih ve i thazaang rak chuah cio nak hnga ding ah khan lam sial piaktu ah khan rak ṭang cio hna usih ti kha sawm le cah le nawl kan in duh hna. Le si kan hram thawknak ah Pu Mawi nangmah ka van sawm lai zuan cu thlacam ding in. Thlacam seh. Vancung khuami kan biakmi kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan zongah vaurawng ṭim hna kan mipi hna hmaika ṭhu in tuzan ah Kale Kabaw lakkar ah i kahdohnak Kan ralkap hna thazaang peknak caah hika hmunhma in tlang kan au lai. Bawipa Pathian mipi thinlung chungah a luh i an ca zaangfahnak le bawmhnak thinlung an neih khawh nakhnga ding caah mizapi thinlung chungah rianṭuan ko. Kan chim sualmi, kan palh sualmi um ahcun kan ngaithiam. Kan caan na kut chungah kan in ap. Thinah a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Seh, kan i lawm. Le tuzan hi emergency call a herh taktakmi thil hi an herh ciocio ko nain a herhmi vialte lakah a herh cemmi nunnak i chanhchuah lawng si loin khua le ram chanhchuah zong si. Khi ṭachet kho hnechet piat ti zong si lo khin tam tuk khi a kemh chihmi khi si le hika hin update hi zihlan cem ah kan daithlang sual lai ka hin a van kan pemi Ceu Lian Mang sinin si dollar 100 ani tu cu zahan kan au kan au mi kha si i Hakha laknak ding caah khan anih cu a van a van tinh deuhmi a van thawhmi khi si. Cucun ka hin Van Mang Thawng Bualtak sinin KKG kan ralkap hna dirkamnak caah ti i dawr zakhat hi kan au rih hlan ah hin cheukhat cu an rak theih cang caah khan an au lai ti an theih caah khan an rak thawh cia cang hi mu. Kha mipi mipi zong nih kan thei thei cio hna usih. Van Mang Thawng sinin Bualtak sinin dawr zakhat Cucun vancung lian min rak lutmi Pu Hrang Hnun Thualam ci dawr zakhat cucu atu hi kan au hlan hmanh in khua hngal min cun an rak thawh cia cang. Cucaah cun atu bantuk caan ah hin i zoh sawh caan bak a si lo ti kha biapi ngai in van van chim chung ta kha update kha van tuah hmasat ka van duhnak ka si i a van thawh chung cangmi nan cung kan i lawm tuk tinak kut van biang ta hna usih. Le kanmah vial hi kan van si ko caah khan tlawmpal te keimah nih khan van chim hmasa ta ka van duhmi cu atu lio ralram ah atu ah hin an dirhmun an sining khi khi hmanthlak video te pawl a hmumi khan kan hmuh ko lai i zeitluk dah ṭih a nun Khi a nunnak kha i thap bak ka si ko. I cu dirhmun ah cun an dir i cucun nunnak zong a liammi zong kha an um. Cucun ral zong kha sakhan zong zeimat cu an lak ve i ka kam khat le kan i lawm tuk kan ti rual in kam khat le ahcun mitthli he kan i ciah fawn. Cucu kan ton cuahmah pengmi kha si i Hi kan mang a si lo. Kan mang a si lo. A taktak si kan cang bak si kan fimhring bak si. Kan theih cuahmah ko. I cucaah cun mang bantuk ruat hna hlah usih. Seikuyin bantuk a si lo. Saduhthah bantuk a si lo. A taktak a si. Kan ram kan miphun nih a ṭial cuahmah mi tuanbia a si. Cu hlan ah kan Chin miphun nih hin uh, cu ani e ani e ani e tiin tuanbia hi tampi kan rak nei ve Chin miphun nih hin. Asinain atu lio tluk in atu do atu khuapau dothlennak tluk in a pical mi a linsa mi tuanbia hi kan vawlei ah kan ti kan ram ah ai ṭial bal lo. Atu hi ai ṭialnak kum li a tling cang atu hi. Le hi dirhmun kan phan. Cucaah cun aho hmanh ai zoh sawh kho, kho ding kan si lo. Mi kut in rul tlai in midang a rinh in dothlennak tei lai a bawhmi uh, a si ding kan si lo. Kha bantuk minung kha cu khi a chawng tama timi a chawng tama khi minchia taktak si a chawng tama ti hi huat a tlai taktak mi kan i fahsak taktak mi bia si. Atutan bantuk dothlennak caan i a si khawh tawk tein kan thazaang cu ai lo cio lai lo. A si khawh tawk dirhmun in ai tel lomi paohpaoh cu a zei bantuk minung an si ah evangelist an si ah uh, bia pastor an si ah a zei bantuk minung an si ah a hrut taktak mi dah ti lo cu an luat lo. A chawng tama kan si dih, a chawng tama. Hi bantuk hna dirhmun hi dothlennak tei tikah khin khoika dah an um te lai, zeitin an min an au te lai timi khi ruahphak a si lo. Cucaah cun atu bantuk caan ah hin i zoh sawh caan a si lo. A bik in Kalaymyo le Kankaw karlak dirhmun hi sining hi keimah ka theih tawk ahcun Pyusawṭhi khua tam tuk. Pyusawṭhi khua timi khi ralkap he a dirṭimi an tam tuk i cu hrawnghrang cu tu bak an van ṭhiam thluahmah i tu hi sakhan zong tam nawn an van lak ti kan theih tikah kan i lawm ngaingai. Le cucaah cun hihi kan mi kan ram kan Chin miphun ca zongah hin a hna chah bantuk khi si. A hna chah kan bantuk khi si i kan dihlak te bak in thazaang kan fun tam kan chuah dih hrimhrim a hau i cucaah mipi a rak kan zohmi a rak kan ngaimi nan dihlak tein kan live rak kan share piak u law hna a neimi paohpaoh nih thei hna sehlaw a theimi paohpaoh nih hin rak kan zoh sawh hna hlah sehlaw va zoh kan ralkap hna hi zoh sawhsawh hna hlah seh, aho hmanh rinh hna hlah usih, ngaro ma ngaro bei shih le timi kanmah pin ah midang an um lo, kanmah lawnglawng kan kan si kan tang timi lungput he hi hi atu lio kan dirhmun zawn ah hin thazaang chuah zuam cio hna si ti te kha keimah lei kap in van chim hmasa ka van duh i hi kongkau ah hin Pu Mawi hi amah hi KKG area hrawnghrang i ṭuanvo zeimawzat zong ai khinhmi a si tikah khin anih hi tuan an midang ram veilei kan ralkap hna lei kap in a hong lut mi an khawh lo sual si ahcun Pu Mawi hi tuzan cu kan khual lian bantuk in kan hman lai i herh sik bia zong kan hal pah lai i amah tu caan ka van pek lai i Pu Mawi nangmah caan van siseh. Seh Dr. Bawi ka lawm. I a rak kan zohtu mizapi nan dihlak cungah lunglawmhnak ka nei ti kha hawi hlan ah ka van chim ta. Tuzan hi Canada i kan nungak kan i bochan takmi Mawite Vau Rawng a van kan kuri tu hlasa ding si. Hlasak lai ka ngaih tuk i Dr. Bawi ka chim hlan ah maw na sak kar lai maw ka chim hnu ah? Na chim hnu siseh. Ka chim hnu ah maw si lai? Rong khat nak van chim lo tu sak te lai. Oh kha si. I Mawite hlasak hi mi tampi nih rak ngai hna seh ti ka duh. A song system hi duh ning tluk in a ṭha zong ṭha lo kho men. Asinain tuzan cu a sak lai. Hlasak thiam si. Dawh zong aa dawh. Fim zong fim. Ca zong thiam. Miphun zong a daw. Mi kha si. Dok khuaṭhan lei ah cun USA lei hna ka va vak te lai ti Dr. Bawi he van i ceih cuahmah i kha te khan van siseh law Vaurawng phei kha share rak kan tuah piak u. I atu lio kan dohthlennak kong he pehtlai in Kale Kabaw tiah kan ti lengmang mi Kalaymyo le Kankaw Lakkar area i Hantauṭi Hmanraw in Kankaw lei kap deuh aw atu khika area pi ti ko si lo Kale Kankaw pi lam thluanpi area hrawng khi biatak tein raldohnak a umnak hmunhma cu si. Khi raldohnak ah khin a bik in tutan raldohnak ah hin KKG hmunhma deuh ti tikah hmunhma deuh a si tikah a tlangpi in KKG nih tawlrelnak kha a hon tam. Ṭhohpuh kan ti lai cu. Ṭhohpuh kha KKG lei nih ṭuanvo an hon lak deuhnak hmunhma a si. I amah belte cu ral a domi hna ralkap cu CC operation kha a si ko. CC operation a si CNA ralkap zong CNA lei zong an i tel. CDF Hakha ti bantuk te zong an i tel. An i bawm viar. A chok kho paoh kho cu an va chuak dih an i bawm. I Cun khika Kale Kabaw a ummi khika Kalaymyo in Ṭawngpaing lei Kankaw lakkar ah khin hriamtlai hi bu nga KKG relh loin phu nga an um. Le cu hna zong nih cun an bawmh ve hna. Cu hna zong cu an i bawm ve i atu khi an ṭhawng ngaingai atu khika hmunhma ral do cuahmah mi khi. Le ralkap kha vialte amah KKG hi CDF vialte lakah a tam bikmi ralkap tam bik a neimi an si. I atu lio i khika hrawng hmunhma i a cawlcangmi kan ralkap hna khi an ṭhawng taktak, an ṭhawng tuk, an thazaang a ṭha. I cu tikah atu zongah Pathian zaangfahnak in sakhan pakhat hnu pakhat hnu tete in an hon lak thluahmah i zei bantuk tiang dah kan ralkap hna nih kan mipi ralkap hna nih an hon i timh timi kha cu kan thei khawh lo caah asinain an raldohnak caan zong kha atu hi a caan hi a hon sau pah cang tikah thopuh ei le din vialte zeizong vialte zong kha mipi leikap nih ramleng lei mipi leikap nih tuanvo van lak ve kan hau. KKG nih anmah tein tlang in au i hetchet tiah het anmah KKG nih phaisa an thawh i cute cu an kuat hna i khati khan zeimawzat zong an chang. I asinain ka dang hmun dang in tawlrelnak bawmhnak phaisa lei ah ti ko usih law i a herhmi kha bantuk lei ah khan bawmchantu an um lo. Le cucaah cun atu an CC operation a si nain a bik in ṭhohpu kha KKG nih ṭuanvo a lak caah tu zan i kan rak aumi paohpaoh hi KKG sinah kan pek lai. Aw, tutan i kan hmuhmi paohpaoh hi KKG sinah kan pek lai i a cazin a mawngh phaisa a chuakmi zattu kha Chinland acozah sinah hi zat hi kan hmuh timi kha thawng kan thanh hna lai i a cazin kan apply kan pek hna lai. Asinain kan hmuhmi phaisa tu cu KKG kut ah kan ap kan pek hna lai. Cun tuzan in zarhpini zan tiang kan hon au lai. Hakha laknak ding ca timhtuahnak ca tiah tlang kan au cuahmah. Cu zong kha zong kha rak pek khawh chih thotho si kan ngol lo. Kha kha kan ngol lo nain atu hi emergency in a herh tuk caah kan hon tenhmi kha a hon si. An biapi tuk caah khan le cu caah cun biatak tein mipi hna thazaang van chuah ṭhan u sih. KKG hi ralkap tampi an nei ralkap ṭha tampi an nei nain ramleng lei supporter lei le a van zuan hnawhtu a bawmchantu hi kan chambau ngaingai. Laitlang lei kan khua le kan ram cio ah kan kir deuh tikah khin khika hmun rawn i a ummi CDF KKG a van dirhkamhtu kha an thazaang a der ngaingai. Le cucaah cun atu bantukin operation ah biatak tein anmah nih hetchet tiah a herhmi tete anmah hmunhma a si tikah zeipaoh ah a re theimi an hon si tikah zeitluk dah an lungre theih lai timi kha kan van ruah a hau. Le cucaah cun biatak tein tuzan ah hin mipi hna kan sawm ko kan in sawm ko hna. Tuzan ah khika Kale Kabaw i operation CC operation cu a si nain KKG nih a ṭhithruaimi ṭhohpuh a tlaihmi a si caah khi area i atu lio ah raldohnak an tuah cuahmahmi kan ralkap zeimawzat zong hliamtuar zong an um kho ko nunnak a liammi zong an um hliamtuarmi zong an um ko sinain ral an tei cuahmah atu zong an kap cuahmah an i kap cuahmah ko le cucaah cun zei kan ti hnga kan ralkap hna nih nunnak thap in ral an doh cuahmah lio ah ramleng ah mipi a ummi hna nih zingzan an thai thawh zan riah meh te tal hi cu damhpiak kho hna hrimhrim ko hna usih ti kha mipi hna kan in sawm ko hna ti kha hawi hlan ah a voi khatnak te cu te cu sawmnak ka van tuah ta mi siseh law Dr. Bawi ka lawm nangmah sinah caan ka van pek ṭhan. Si kan i lawm. Si tuzan hi kan chim bantuk khan anmah kan sawm mi hna hi atu hi ralram an um cuahmah. le a rak ṭhu thiam ding kha an si lo caah khan kanmah hi kan ṭhu ko i an rak luh thiam siseh an rak lut te lai. Le hi Pumawi hi KKG le hin cun ki anmah hramthok tein dothlennak ai thok ka te khan KKG lei ah hin zawn ah hin amah zong a hmun le a hma si ve tikah khan ki amah hi khual bantuk khan nga zoh khawh zong a si le cuticun caan kan hmang hna lai le update pek ding kha tam nawn in rak kan pe kho law kan duh ko. Cucaah cun zeitluk in dah an dong an dongh cah i an har lai ti kha cu ki common sense atu lio i a lar ngaimi cu common sense a si mu tu ah hin atu i Elon Musk te Pu Trump te an kal pi mi hi common sense kha si ko. A tlangpi cu common sense si. Hi zatuak zaran khuaruah ning i a ṭha a chia timi ki cu a herh timi kha an kalpi mi si i common sense a neimi paoh paoh nih cun atu KKG ca hin cun thazaang kan chuah ding kha kan rian bak si. Mah i thazaang a chuah lomi hi cu common sense a nei lomi kan si tinak ka si ko lai. Ki zapi khuaruah ning in khua a ruat kho ve lomi, ki zaran khuaruah ning a phan ve lomi, a tlinh ve lomi hna kan si bia khi a si dingmi khi si. Cucu a zeidang bia khi um lo. Cucu a si dingmi khi si ko. Cucaah cun thazaang chuah khawh ka rak zuam cio hna ti kha van chim ka van duh i update kha tikhan ah ka hin a biapi tuk mi a si caah khan a um chun te ka van thanh chung ko lai ka hin Pi Sui M Van sinin dollar 100 ka kha a van ke a hong lut ani hi upali kap sinain kan dothlennak biatak tein a hram tok tein varuang thazaang man chuah peng mi si a cung kan lawm tuk dollar 100. Cun keimah pumpak zong keimah zong KKG cu biapi tuk ve i 100 cio tal hi thawh hrimhrim no si ti saduhthahnak khin kei zong kha 100 ka van thawh ve. Kut biaknak in lawmnak hman tar ta rih hna usih law. Cun atu cu hika hin Vaurawng nih hin a zei kap paoh in tu hin dirkamhtu nungak nungak puitling taktak a simi kum cu puitling a tling a dir sinak a thiamnak zong a puitling hennak ca i lungput zong a puitling bak. Vaurawng ini Vaurawng ah hi Mawite Canada in nungak Mawite a van kan dirpi khawh a van kan telpi khawh mi hi kan i lawm taktak hi. Ani hi hla zong hi hawi tluk khin cun khi minthang pawl taktak superstar deuh pawl tluk khan cun a si lo nain star pakhat cu tling ve bak mi si le ani hi atu hi a voikhatnak Vaurawng in tu hi a aw kan man ngai lai i Mawite hlasa ding kan van sawm lai i mipi zong nih khan nan kha thazaang piaknak comment zong kha rak pe cio te u law kan i lawm taktak. Atu cu hngahhlang ngai in Mawite hlasa ding kan van sawm lai. Seh ka pa bawi kei lawm. Atu hi Vaurawng ka pa le nih an ka fak ning le an ka thangṭhat ning a ṭha tuk le an hmai le mipi hmai hla van sak zong hi ka tha ka therh ngai ngai. Cun an chim bantukin kei kha hla khi hla ka sak lo nak ka sau tuk cang. Hla ka sak lo nak khi fa khi nei kho seh law kum 9 kum 10 mat kha si cang ding si caah khan ka hla sak lo nak zong kha van sau tikah khan ka aw zong kha crik a van kai ngai lai caah khan cun song system zong kha a van i rem lo ah khan cun a ruah zia tu kha na van ka thiam nak lai kha ka na khan a hmai ka khan ka van in sawm hna. Tuzan ka sak ding mi hi zung ṭhing hlau ṭhan hna ti si lai. Iang Chim ko ning thinlung fak in ka ti zongah Tial hlei par nung iang hlawt cia cang hnu ahcun Santlai lo a rong vai in bia roling Za thar sem mong leng le val khoi hoi le no ke. Tiang leng tang hoi sinah na liam hnu cun santlai lo kei nau nuar pa ka rung ṭap lai. Hmailei tawn ṭha ruahchannak um hlah hmanhseh, na far kei kan dawtnak thinlung ka ṭhul lai lo. Hong i tal lai maw thinhengtu tam tein ka dawt mang ṭha. Hlan lio dawtnak bia vialte na le an niang Zing ko ning thinlung fak in ka ti zangah Ial hei par nu hiang ko cia cang hnu ahcun Santlai lo a rung vai bia roling Za thar se maw leng le pal hoi hoi le nok in Za thar se maw leng le pal hoi hoi le nok in. Lawm. Tang taktak kut beng hna usih. Kha comment tawi te van pe za cio usih. Cucu mawi te i hla kan sak piak mi cu comment van piak lo tha lo. Pavan nangmah si. Kawi Bawi le Kawi Siam nih an van chim ning ah khan muidawh he cathiam he miphun dawtnak thinlung neih he uh, hlasak zong a thiam chih hlasak zong a kemh tiah an in ti le ka ruah le ma tucun kei cu ma takhan a si lo ka ti. Tuzaan ah hin na aw nih a tlinh dih na aw hno ning zong nih a tlinh dih mic pakhat a tang sound system pakhat te a tang le hlasak na thiam a dang tu kha na hei kemh a thlurpi ah mu hlasak tu na thiam le a dang pumrua ṭhat le uh, cathiam le fim le miphun dawtnak tu kha na hei kemh chih ti khin ka hmuh le uh, ka hna ngam ngai biakku le yang yang khual tlawng ding an se le an thu kho ti la lo le zeitin hme kan um la ka ti le ka hna ngam tuk cang kha koi boy. No, si se si se si kan nih cun a kemhmi kha si lo khin phundang le khin a dang tu kha a hei kemh hna ti nak na van ti nak si te ah si si nangmah ṭheo ṭheo na si ko kha pu thawng nang te. Hi bantuk ah hin cun Pu Van hi comment thiam cem rua tiah ka vei ah kan i neih chun vau ruang ah cun comment phun ah hin cun thiam bak mi si le moi te aw kha kha bantuk aw te kha khi ka duh zong te si e khi zei dim nawn te huamsam nawn te nuar nawn te Kha atu na hla aw phun te pawl kha ka uar zong tuk si cu. Cheukhat khi hla aw zong um hua lo mi we o we o we o ti phun pawl la bang ka ka luak bak ka chuak la ka hna zong nih a ngai kho lo. Ka pawng i motor i an phun hmanh ah a ren lang ka tlik tak hna. Le kha bantuk na zia kha kan ṭhimh piak hlah. Kan lawm tuk hlasak na thiam ro lo ka ti lami hi zia na rak men lo. Hlasatu pakhat kan na chep. Kan lawm tuk kan lawm tuk. Hlasak na rak thiam tuk. Ka ngeih duh zong te aw si. Le pakhat te vai ah keimah bia ka van comment ka van pek lio lo ah khan Phun dang te pakhat update van tuah ta ka duhmi cu. Van pe van pe law law via bia bia zong van pe law law ko. Oh. Si via update pakhat phun dang tein van phun dang tein a hong mi ka si le hi hi tuzan kan au mi si loin vei keimah ka nau le hika naihniam ngai i ṭhu dirmi kan si le tuan kan hnu i vei i Hakha timhtuahnak ding ca zong ah khan dollar 500 a van thawh cang ni kha khuale niap si le ani hi zelo ah a upa upa kan ti ko lai ti upa he Thantlang ah ralhrang pawl nih an rak thahmi si. Amah hi CNA si le atu tuni hi an khua hmunhnalh si. Hmunhnalh ah amah philh lonak ding memorial an tuah cuahmah lio si le kha ah khan uh, hi vei ah ngaihchiatpinak ah philh lonak ding caah tiah ti le sniper team caah khan nan rak ka pek piak la ti sniper team ah khan a hngal den nan rak ka pek piak la le ati le dollar 1000 a van kuat dollar 1000 a van kuat le maka kha sniper team ah khan min hngal te khan nan ka kuat piak lai tiah ti le khate kha a upa philh lonak ding caah ram le miphun ca ai pe taktak mi si kha bantuk tete i kun kun piang ta hna usih. Kan lawm tuk kan lawm tuk si si dollar 1000 sniper team ah khan hika i an hruaitu bik Elvis sinah khan kan hei lanhter colh lai. Elvis sinah khan sniper team ah khan mu kan hei lanhter colh lai le ani hi ram le miphun ca a zuam bak ve mi si hmun hngalh khuan si. Eh si khaka zawn kha cu khata khan si selaw tuzan kan nau mi a si si vei ah hmun dang deuh si ca khan ti si KKG tuan deuh zong khan nan van chim cang ko li ti. Khika hrawng khi atu i vei i lukawng pa phungki pa khi vei Pyusawṭhi biatak te i chatta a aupitu pa khi khi pa zong kha a lungrawk ngai tu kha vei Chin ralkap pupawng phoih tiah a ti le nih lebang nih cun kha Kha hrawng sakhan lak kha a har ngaingai ti si. An chim ning ah mu, a har ngaingai nak cu a pawngkam khua kha Pyusawṭhi khua lawng te si. Khuahra hrawng si rua, kei nih cun khika hrawng ka theih tuk lo caah. Kha hrawng khua paoh kha an khua ning bak in Pyusawṭhi lawng te an si ti si ma kha. Ngakchia he upa he le Anmah nih an chim ning ka theihnak le bang ahcun atu ralhrang nak na sual deuhmi an si. Khaka hrawng khua pawl khi ralhrang nak khin an ral zong ṭha deuh ti si. Le cu bak cu tu hi kan ralkap pawl nih an zuan hnawh ciammam le ka palh lo a si cun sakhan hi panga kan lak piak cang tu hin le a dang hi nawr cuahmah an si le ka palh sual si si ahcun hnu ah nan ka remh piak te lai lo ti cu dirhmun cu an dir a dang zong van nawr cuahmah ding a si Pu Mawi nih khan tho ko pet lai khan van chim lai ti hika khika hrawng khi khi khika hrawng kan hawi le khi Laitlang lei i Thantlang hrawnghrang tuk dohnak paohpaoh ah khin an i tel zungzal timi khi van kan philh piak hlah u an chim lo lawng si le ti an i tel zungzal khi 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 le tutan zong hi vei ah a ṭang cemtu kan ti la si tu zei poah ah tawlrel cemtu cu amah khan si caah khan KKG hi kanmah vei bantukin vei sporting ṭhawng ngai i a dir kho ve men si lo kanmah he biatak te i a ṭang ṭimi nunnak pek bak a ṭang a ṭang ṭimi kan si caah hin an thazaang cu a ṭhawng bak khi hna khi thazaang tam bak an nei natein kan pe chan kho hna lo duh ning in le cu Tutan ah hin cun kan hawile hna, kan mipi hna, Vei a herh ahcun zaangfah tein vang kan ti ko u ti hna i a hung chuah deuh si ahcun zaangfah tein ti zong kha kan van nawl te hna. Asinain kei nih cun khanak nak khan kan rian cio si ti tu khin ruat hna u si law zakhat te 50 te cu van tho hram ko u van tho ko hna u sih ti kha hika ah pumawi pumawi zong kan ralkap le pawl kha van pehtlai deuh tuah hna law si khawh cun ti vei ah keimah zong van pehtlai pa ve tuah hna le van lut tuah hna silo cu update tha deuh cang kan pek khawh hnga na tein ralram an um cuahmah lio si caah khan kanmah lei an ṭhut khawh rih lo hmanh zongah kan dirhmun cu nan thei ko ca te kan mipi hna man zuam hram ko hna si ti te kha ka van chim duh ve mi si. Dr. Boy ka lawm ma vial ka van si rih seh. Siseh kan kan i lawm tuk. Si khualian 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 iap tulum sulum cu. Si khualian iap si hmun hal si ma kha tang bak mi si. Nai zong khan nai zong khan dor zanga a van thawh cang. Atu i thong khat a van thawh ṭhan mi tu cu phun dang ngai kha si i. Atu lio ah hin cheukhat cu innchungkhar u le nau taktak nunnak a liammi unau rual unau ti bantuk hna nunnak a pemi hna kha an um cang i hi bantuk kong ka ruah ah hin zeitin hme khua hi an ruah hnga ti khi ka ruat ve tawn le atu cu Memorial Day atu nihin hrawnghrang kha a si i kha caah khan sniper kut hrimhrim phan seh ti kin dawr thong khat a van thawhmi cu khi mipi zong nih lungfimnak zong ah hmang hna usih law mi cheukhat hi tlukin an nunnak bak an i pek pin ah khan neihchiah chawva he bak kan tin an ṭang rih i cucu rak i, i zoh sawh khawh phung si lo an rian hlei si lo varin awk hlei an si bak lo anmah thawh tein a herh an ti caah an i thawh cio mi si ko le atu i tlang kan au mi zong hi ngai te tiah cun zaanghlei cawi zong a si lem lo ngai ti tiah cun kan rian bak khi si kan tuah cio ding si a si ding mi khi a si i cucu tlangau bantukin kan theih lo caah khan kan theih thiam lo cun heh chat kan au mi tu khi a si i cucaah atu i KKG ca i kan au mi zong cu tu hi kan nih tu nih a chim awk hna hi kan ki dik diar khi kan thei lo le kan theih tawk vial kha kan chim mi khi si i asinain zeitluk dah a herh an chambau ti khi cu khua ruat mi paohpaoh kan theih ko caah khan i zoh sawh hrimhrim hna hlah usih. Ri kan midang rinh hrimhrim hna hlah ti hi kan nolh lengmang rih ko lai. Update ding te hi tuan cu biapi tuk mi si caah khan ka van tuah pah lengmang ko lai. Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun kan pa bik si i Vaurawng ah hin atu bantuk tlang kan au mi hin zeitik hmanh ah a hrelh bal lo. Kan thok ka tin tu tiang hi i a cung ah hin kan ro kan mun kan hi atu USA nih i thlacamnak program ni ni jing te an kan tuah tu bik a si i thla lawng thlacamnak lawng rin lo khan amah hrimhrim zong nih hin hi kan dothlennak ca hin ka dang zong kan ai tel peng ko lai. Vaurawng zong ah hin tlang kan aunak topic ah hin khoika hmanh ah a min ai baunak um rih lo. Tuzan zong dollar zakhat a van thawh ṭhan i kan i lawm tuk tinak ah kut van biang ta hna usih. Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun biakkupa kan i lawm tuk. Cucun Lian Thang sidin dollar 50. Cucun Pi Par Zi Faron hi kanmah kan pa kan hi ka ummi si ni zong hi a van thawh pengmi si kan i lawm tuk. Cun tuan hrem tuam hrem ti ai ṭial i ka palh sual tak maw tuam hrem ti ai ṭial tuan hrem ma si ma tuam hrem tak si hnga mu dollar 50 na rak luan a rak lut kan i lawm tuk kut bengnak he lawmnak ban tam hna ta hna usih. Le a rak kan zohtu a rak kan ngaitu share zong rak kan tuah piak ulaw minung tam deuh nih hin zoh zoh u law a zoh mi paohpaoh nih hin cun kan zoh sawhsawh hna lai lo ti khi ka zumh ko. Le khakha kan rian cio ah khan kan zawn cio ah dir hna u sih ti kha ka ka van in sawm hna. Si tunai ah mawi te zong nih hla man kan sak piak le kha kha zawn te kha atu lio he vaurawng cu moral support le material support kan ti le khua can ah love song hna kan sa Pathian hla zong kan sa ram hla hi a bik in ram hla hi kan sak deuh cemmi cu si le asinain atu lio ah hin mipi hi a phun phun in ki kan stress tuk kan stress tuk lio dirhmun ah a si caah hin a phunphun in entertainment bantuk zong ah hin kam khat le cun ṭachet kho hnachet piat hei ti ko si law cu bantuk cun entertainment lei zong ah hin caan kan hmang pah ve hrimhrim. Cucaah cun a herhmi hla paoh hi kan sa ko. Thazaang a peknak a si paoh kan cun le minung ha cheukhat cu love song a rak tui deuhmi zong kan um lai. Cheukhat cu Pathian hla rak tui deuhmi zong kan um lai. Cheukhat cu ram hla rak tui deuhmi zong kan um lai. A huap deuh khan ti khan zei hla paoh kan sa hna i kha tunai Mawite nih hla kan sak piakmi cung zong khan kan i lawm tuk. Vaurawng sim nih kanmah team chung hrimhrim ah ti bantuk i hlasa kho kan neimi cungah hin kan i lawm tuk, kan i lunghmuih tuk ti kha keimah zawn zong van nolh chap ta kha ka van duh ve. Le kha Pu Van, nangmah caan ka van pek ta lai. Update ding zong nei nei si si le van update lo nangmah nih caan van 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 la ding in ka van sawm. Hello, siseh. Ah, hawi hlan bik te ah Khualian Iap nih a u Memorial philhlonak ah tangka a thawhmi hi a tlawm a tam ah si loin mihi hi Dr. Bawi nih a van update a ca ka rel ah hin ka thinlung a ka khoih bak. Mi tampi nih kut kan samh nan samh cio. Nain hi bantuk i u le nau thih lo a tongmi hna nih nihin ni i hmunhalh khua ah memorial service an tuah ahhin phaisa zeizat dah a va dih rih lai. Cu cu chap ah kha philh lonak ah a u philh lonak ah dollar thongkhat a van chuahmi hi mah hi nih hin uh, ṭhep lo bak hin a ka zohter. Cucu nihin ni kan dothlennak kan thinlung put siviar usilaw zeitluk in dah a va ṭhat hnga timi hi a ka ruahter taktak. Cun a pahnihnak ah uh, Lapsong le atu i vaurawng cung i kan sakmi kong ah Kei cu mah tihin ka ruah. Nihin ni kan dothlennak kan ṭawl han zia hin lapsawng e, ram hla e, Pathian hla e timi hi ai bawm viar in ka hmuh. A tak mangai te tiah nihin ah kan ram mah tihin a van um ciammam le aho nih lapsawng an ṭawn kho ti lo hi. Lapsawng an phuah kho ti lo hi. Phuah khawh si lo. A hrampi taktak cu hi dothlennak pi hi hi kan dothlennak pi hi dawh si cu. He evangelist pawl nih uh, thawngṭha in kan ram ah an vak an vai ko. Sihmanhsehlaw khikhi a himnak te ah dawh an tuah khawh cu. A him lonak an tuah kho nemmam lo. Cucu philh hlah usih kan miphun nih. Pathian rian ka ṭuan timi zong nih philh hlah usih. A himnak te kan fale kan naule nih kan ralkap hna nih thisen an pek i a himnak te ah khin dawh an tuah khawh ko cu. Cucaah cun zeihmanh hi ai ṭhen kho kan si lo. Nihin ni ah Thlantlang ah khi tluk hi an kan tuah. Kan i pum kho maw? Pathian kan thangṭhat kho maw? Thangṭhat kho hlah. Cucaah cun zeihmanh hi ai ṭhen kho an si hna lo. A pakhatnak bik cu daihnak kan hmuh a hau. Kan ram ah daihnak a len a hau. A pahnihnak zongah daihnak a len a hau. A pathumnak zongah daihnak a um hmasa hau. Cucu nihin i kan ton cuahmah mi nih fiang tuk in a kan chimh. Cucu a pahnihnak ah ka chim duhmi va si selaw. Cun KKG tlang kan au caah KKG kong hi ka hngal ngai. Ka hngal ngai. A ruang cu nihin kan dothlennak pi ah khin KKG Kale Kabawi ummi kan Chin miphun KKG a huapmi vialte khi a biapi tuk. Dr. Bawi nih a ti kha aw a hna an chah bantuk si tiah khan a ti kha a biapi tuk ti ka ruah ruangah hin KKG kong hi ka hngal ngai. Phundang in ka ruat bak hlah u. Law, tutan i KKG nih ṭuanvo a laknak hmunhma kahdohnak hmunhma ah a khua min tiu cu a ṭha lo le kan ralkap pawl an i dinhnak an umnak ah a si. An har tuk. Ei awk um lo. Tikah kan nu nih a voi khat zanriah te tal vok tal rak co tiah ting hlei nga kuat hna. Cucu zeidah ka chim duh ti ahcun nihin ni ah hin aw kanmah Laitlang lei Chin ṭawng timi tluk tein Kale Kabaw Valley ah Kale Valley ah khin IDP an tor. Nain nan Khrihfabu cio nih kan Khrihfabu cio nih an thei hna maw? Kum li chungah He Khrihfabu cio ah IDP caah dollar tho u law tiah he ti an au. Internet khat in caan ṭial. Khi Kale Kabaw IDP ca ralzammi ca khin nan tangka ai tel maw? Cucu nihin ni i Kale Kabaw i kan Lai miphun, Chin miphun, Chin ram a humhaktu bak nihin ni kum li chung an tonmi si. Cucaah cun ka hnak kar tenh tuk hna. Cucaah an kong zong ka theih ka timi kha si. Nihin ka dohnak ah Dr. Bawi nih tlawmpal van chim kha. Khika hrawng Kabani hrawnghrang khuahra a van ti kha Kawi Thawng nih van chim chih kha mu. Phiusawṭhi Kawlram chung pumpuluk ah Phiusawṭhi an ṭhawnnak bik, an chahnak bik hmun si. Ralhrang hmanh nih a thinlung ṭhum selaw nauh sauh selaw kannih cu vawlei a dongh tiang kan nun chung nauh kan sauh ah lo a titu an si. Minung a pum in mei i a khangtu kha an si. Tutan ah zeidah an chim rih? Kha bantukin kan in tuah ti hna lai lo an ti. Atu cu ukang ah chiti kan linh lai i a kio in kan kio cang hna lai. Kan in tlaih khawhmi hna cu ti dawh an ti cu. Cu tluk cun an thinlung put a ummi sinah nihin ni ah hin kan ralkap hna hmaitonh in an dir onh lio hna si. Tuan deuh ka chim cang kha an har tuk. Zarh khat si cang. Ei awk din awk a har. Cu bu te cun ral an tu. He KKG ram chung a ummi KKG sport uh, tha pawl he ti an au. He an i khawm. Asinain ralpi doh cu kha bantuk KKG cu pengtlang pakhat bantuk te khi an si ko caah mu. Khi bantuk lawng in a ti awk ṭha lo. Kan dihlak in kan zuan hnawh hna hau. Cucu nihin ah hin tuzan ah hin kan mipi nih kan lungpem hram selaw tuzan cu kan au thok ka si le zei kan ti hnga thaizing lei cun na kut van samh hlan lio i KKG ca kan rak au bantuk khan atu hi final final bak a si cang caah atu hi na kut van samh rih hlan lio bantuk khan na kut van samh na tuah khawh tuk kan tuah khawh tuk. Cucu tuzan caan ah a hramthok ah chim ka duhmi si. KKG cu kan Chin State pi a hna a tlaitu bantuk khi an si ti kha kan thinlung ah um seh. Cun nihin ah a cian taktakmi Pyusawṭi hna a kio in kan in kio hna lai a titu hna he hmaitonh bak i ai dir awnh cuahmah mi an si. Annih an ralkap an ṭhawng, supporter an tlawm. Cucu kan miphunpi nih nihin ni ah hin kan zuan hnawh awk hna a si ti kha a hramthok zan ah ka van langhter duhmi si. Keimah zong KKG caah dollar zakhat te ka van thawh ve. Kai lawm tuk. Kha tak ṭha bawi kai lawm. Kut beng hna usih. E Pu Van an chung chung ṭan bak zong an ṭang i an nu hrim zong nih ting hlei nga an i din ca ti a thawh atu zan zong ah van thawh chap i si tunai i Pu Van van chimi bia te kha cu a ngaimi nih khan thu fak deuh rak ngai u law kan hnu ah khan ka rak kei zong ka rak hmu ve le ka ka thinhang cemmi thil hi kan dothlennak ah hin atu i Kale Kabaw i pakhat atu a hrawnghrang si dawh an si ko. Pakhat pa a ban an tan, a ban ban hnih bak an tan, a el bak an tan i a thi ṭung lo le. Khate bak khan ai lawng lianmi kha ka rak hmuh le ka celh bak lo ma kha. Ai tirom lami minung a simi i tu cu ka ti. Le kha kha tu tiang ka mitthlam ah na cuang peng. A fak le a fak kho taktak khi si ko. Bantuk zoh kha cu a thi ṭung lo. A mit hi a fak tuk a mit au a rengh ning a mit hi a fah tuk caah khin a tar ai tar i thi lo kha zeicen dak a vai sual hnga. Kha kha a rak si i cucun atu cun Pu Van Van chimmi kha zu hrem bak khin thi ṭung lo khin an hrem hna i cuticun pasal ṭha hna dothlennak ca miphun ram caah ka ngamh ko Zeipaoh kan ngam an ti ko na khan kha bantuk taktak i an tlaih hna mi khi a hrem bak an hrem hna i an em hna i thi ṭung lo kha ti an tuah hna kha cu a fak taktak si kha kha miphun le ram i cai ai pe taktak mi hna kha ti an kan tuah piak mi hna kha cu tutiang ka mitthlam a cuang peng. Atu a van nolh rih mi kha kei zong ka rak theih ve. Khanak fak khan kan tuah cang hna lai kan tlaih khawh mi hna an um ahcun ti bak ka si tu hi. Atu hi khika hrawnghrang minung khi atu an chimmi hi a van si si a van si a van si ko ti kha a van fiang i cucaah cun kan mipi hna a ti hmanh kha bantuk khi ai zoh sawh khawh ding le ai chanchuah lo ding in um kha cu khi a pei kho tuk ding hinak a pei ding mi um ti lo. Cucaah cun i zoh sawh hrimhrim hna hlah usih. Khi kan thin hi a linh bak in a linh i tharum tharum chuah bak in kan cawl cio kan i zuan hnawh bak a hau ko ti hi i a fiang tuk cangmi si caah khan hi cu tuzan theng i thazaang nan chuah lo zongah khan atu zan khat zan hnih zan thum zan li hi ca hin tlang kan au lai hi chungah hin cun zeimaw zeimaw zawn caan tel khawh hrimhrim kha rak i seh chih cio u ti kha van chim chap ta ka van duh ve le ka hin update ding pakhat te rak lut chap mi um le Tha Cung amin ka van theih lengmang mi si Tha Cung sin dollar 50 na van thawh mi KKG ca na van thawh mi a van lut than kut beng na lawmnak van langhter rih usih. Kha si ahcun tuzan cu Pu Mawi hi a KKG lei minung kha si ve caah khan midang lo caah khan khual bantuk in kan kan sawm mi si i Pu Mawi kan van sawm hlan deuh ah khan Mawite Hla hla cu na hla kongkau cu vei chim tawk kan van chim cang lai tu cu kan dothlennak kongkau hi Mirang holh hna zong hi Mirang mino hna nih a ngaimi pahnih ka chon ve men la dah chim awk chim awk hna na lung ah a um maw na van chim kho pah hnga maw Mirang holh zong van i chim pah selaw ti kan ka van duh ngai le hi ko atu kan chimmi pawl hi mu le na chim khawh ahcun nang hi Mirang holh man ai ziak deuh mi na si tikah khan mu. Okay, siseh caan okay siseh cawn cawn caan tlawmpal tein ti Mirang holh khan tunai an van chimmi tu kha ka van chim la le. So, hello everybody. Thank you for tuning in tonight with us as well. As you know, our countries is going through a lot and our people need us and if you read if you open your phones and read any news or see any videos online because you would know like what's happening back home like our brother and sisters they're going through a really hard time and it's gonna be you and us who's gonna it's really important that it is really important for us to stand with our peoples because it's you and I that's gonna go back and build back our countries. It's not gonna be your friends from other countries. It's gonna be you because this is our responsibility to stand up with our peoples. We should not just rely on our parent. Our parent has done a lot. They've been helping our people back home for how many years now? It's been 4 years, and it's them that who's give everything that they could. So like they give money, even though they earned really really little, they are able to still have the heart to wanting to help their brother and sister back home. And you and I, who go to schools, a very good schools here in Canada, here in the state, we are able to work, we are able to speak English, we're able to have a good connections, we are able to earn higher salary than our parents. And we can't just say that we can't give back money to our people because if our parents could do so much with the little things that they earned, imagine what we could do if we come all together. It's a matter of coming us together and contribute in a way that we can. When we say we want you to kind of like contribute and be part of this revolutions, we don't mean like give a lot of money. We mean it could be like $5, it could be $10, it could be $20. The amount come later, but the first priority or you need to think things that you need to consider is that like you need to have try to educate yourself about what's happening back home because if you don't know what is going on back home it's going to be hard for you it's going to be hard for me to kind of like wanting. to have like a heart wanting to kind of like pitch in and do small contributions in a way that we can. So the first thing that I encourage you to do is that educate yourself about what's happening back home. And then try to pitch in. Your $5, $10, $20 really, really matters. The amounts come later. They just need to, our parents back home, our brother and sister back home, they need to know that they are not alone in these troubles, in this challenge, and that we are standing with them, that we are supporting them, that we thought about them in our daily life, that we care about them. So it's really important that you and I step up because our country need us. It's not going to be our friends from other countries. It's not going to be our Caucasian friends going back to our motherland and rebuild the state. It's going to be us. It's going to be you and I who will going back to our countries and rebuild our countries because our responsibility, and that's it, a huge responsibility, and we should feel privileged to be in the positions to help out other peoples. There's a purpose of you and I being in Canada, being in the state, and we should not just waste our the blessing that we receive from God, and God want us to help other people as well. So I really, really encourage my fellow youth to open up your heart and try to do everything you could to spread what is spread the awareness of what happenings back home, and also try to kind of like give money, pitch in as well, and help out our parents to help our brother and sister back home as well, because we can do a lot. It's a matter of us coming together, because if we all coming together, there's nothing that we can really do. It's a matter of that you and I recognize our responsibilities and act on it. So I really, really hope that we open each of us open our heart and kind of like extend our hand, extend our resources, because that really it's going to be a lot to people back home as well. So and also when we do something like this, live streams, it's really important that you take your time as well to listen a live stream like this because this is a great way to educate what is happening back home. I don't know a lot of things as well, but by joining or kind of like listening live stream like this, I it's really helped me to kind of like see or like kind of like open my eyes as well. So I really encourage you to take your time as well to kind of like listen to live stream like this, because that would help you a lot to learn about what is happening back home. So thank you, and I hope to see you guys soon as well. Khabia kha ka papawi ka van chim khawh mi siseh kai lawm. Siseh, si kan i lawm taktak kut beng hna usih. Si kan mino hna ca hin Mawite hi anih hi mino si ve ko nain anih hi upa lungfim tuna kan chim bantuk khan upa upa lungfim lungput bak a pu i cun miphun ram ca zong ah khan dawtnak taktak sernak taktak lungput a nei i amah pumpak zong a va tlung in thil sining zong a va hmu ve mi si tikah hin kan i bochan bak mi si le si khuacaan khuacaan tu bantukin kan mino hna lei kap nih an theih khawh hnga ding khin mirang holh khin a kan chimpiak tawn ding ah hin kan i kan i bochan mi si i ama atu bantuk a chim zong kan chimpiak tawn lai i bia bia zong a chim kho cucun hla zong a sa kho i cucun hika Vaurawng ah hin a herh ning paoh in flexible ngai in a kan bawm kho vial tu kha si i a cung ah kan i lawm tuk hringhran. Chiam bantuk khan i nu le pa hi cu cheukhat cu kan ṭan khawh tuk in kan ṭang ko. Mino hna le kap vialte hi thazaang an neih tluk hin khi khi an ṭannak nih nang hi a lang tuk lo i kan uh ṭanh pah ngai ko hna kan mino le kap tu hi cu. Zeitin dak khi hma cu kan lak deuh a hau ko. Kan ram nih a tuar ning a fak tuk. Anmah rual tete kum no tete nih tu an nunnak an pek cuahmah. An pum cheubang an pek cuahmah. Cun an i pe cuahmah rih ko. I an bia hmanh a dongh hlan cio ah hin an nunnak a liam thawng kan theih lengmang hna i cucu kan ṭial cuahmah mi tuanbia hi si ko. Cucaah cun i zoh ai zoh sawh thiam ding kan si lo. Thazaang chuah cio ko hna usih ti hi bia lam tu cu ngaite cun biachim ding dang hi um ti lo. Bia hi cu kan chim thlu dih cang ko. Bia ṭha hi cu bia thiam deuh mi nih hin an hei vir khoih khawh deuh le cu si si kan chim hnawhchan taktak hi cu khi kan i fiang dih cang. Kan chim thlu cang. Biachim thiam deuh mi hin tlawmpal te nei chim khawh deuh cu lawnglawng cu a tang mi si cang i cucaah cun mipi nih cu cu thazaang chuah kha thazaang kan chuah cio kha a herhmi cu si ko. Kha kha lawnglawng kha teinak dingah kan promise tu ding cu si caah khan ahohmanh i rinh hna hlah usih. Siahcun Pamawi khual bantukin kan van sawm tuan cu le nangmah caan ka van pek ṭhan. Siseh, khual khual ka si lo nain khual bantuk in na van ka sawm i kai lawm. Si tuzan ah hin a bik in KKG kong kha kan hon chim i tuan deuh ah khan ral ding cang kong kha kan hon mi ral ah hin bu tampi bu tampi an i fonh i khi ka pakhat te van chim ta ka duhmi cu Kale Tawngpai ah khin tuan deuh i ka chimmi KKG tel loin Kale khika Kale Kabo Joint Operation Joint Operation Team an um i mah hna pawl kha zong kha an i tel. An i tel i i a bik in khika khi cu Kawl khua le Lai khua kha khika area khi cu Kawl khua le Lai khua kha khiti khin tampi aa cawhnak kha si i Pyusawchi ṭhawnnak si kan ti bantuk in khan le khika hrawnghrang khi sakhan ngan pipi khi a um lo nain Zatha Bura Zatha sakhan tete le cucun hlei tara pawl hlei sakhan ti bantuk tete zong kha tam cucun a bik in Kale cu sakhan ngan bik umnak cu va si i cu khawh cun Kankaw khi va si Kankaw khi cu ralkap sakhan a va ngan mi kha a si. Le khi ka ral an dohnak hi zeitluk dah biapit timi kha an van chim cang ka hawile zong nih Hakha kah kan duh a si ahcun Hakha kah hlan ah khi hrawnghrang ralkap khi ṭhio ta bak an hau khi hrawng hriamtlai khi le cu caah cun khi ka hrawng ral an kahmi khi a biapi taktak biatak tein Hakha kan kah cang lai seh ti ahcun khi ka hrawnghrang ralkap khi ṭhio bak an hau Bawipa nih kan ralkap hna a umpi hna lai i an ṭhio khawh hna lai ka zumh Le khi ṭhio khawhnak hnga ding ca khan atu tlang kan au cuahmah mi Pu Van nih a hon chimmi kha si. Khoika an um ti kha atu lio ah khika lei ral do cuahmah mi ralkap pawl update tuah zong kha taktak ti lo cun kan duh lem lo. Update anmah update tuah len khi a hau ti lo. An konglam va theih zong kha a hau tuk ti lo. Nak cu Cu hlan bantukin interview phun in an raldohnak kong le ral a do cuahmahmi ralkap pawl hika hmunhma van ṭhutter zong kha kan i tim lem lo. A ruang kan i fiang, an herhmi kan i fiang, an thawngvang kan theih. Zeicahtiah anmah ca zong a sep lo. Vanlawng in bom atu a thlak cuahmah hna. Tanbu zong kha minung pali an thi kha. Tu zong ah nifatin tein bom a thlak hna tikah ralrin kha a herh taktak. Le cucaah cun update an thawngpang va theih fial len kha a hau lo. An ral doh ning hi a turu tuk, a mak tuk. Riahcaw kan pek khawh hna kha a hau. Khakha a biapi mi kha si. Le cucaah fak deuh tlang kan hon aunak kha si ko. Cun a atu i Pu Van Dr. Bawi nih nan rak chimmi kha ah Hawihlan tein keimah le KKG pehtlaihnak kha phundang pi nan van ruah sual lai. Atuan zeihmanh ka si ti lo, ka si ti lo ti tikah KKG dirh hlan tein hin Kale Sanda an piah in khan hetchet tiah kan rak tawlrelpi ve hna i he chet tiah KKG hon dirh hnu tiang i mah khan advisor in KKG advisor in khan ka rak um. KKG advisor in khan ka rak um i asinain Bu pakhat i hnget tuk i ka um tikah khan bu dang tete he kan i pehtlaihnak tete ah khan Kale ka bawl lila zong ah cun hriamtlai kha an tam tuk tikah khan ven hriamtlai bu an tam tuk tikah khan i chawnhbiaknak zawn tete le vai i bawmh chawnhnak tete ah khan bu pakhat kan um tikah bu pakhat nih policy a neih kha policy pin in khan rianṭuan kha a phung a si lo. Le cucaah cun bu pakhat i hnget tuk i kan um tikah an kha policy nih khan a kan tlaih i bu dang he rianṭuan kha duhning pawl rianṭuan khawh si ti lo. Le kha caah khan a zei si hmanh si le hi ti tu hin a leng tu hin kan dirkamh hna lai i advisor cun kan dinh tak hna lai ka ti ka nau le kha ka chimh hna i ṭha tein advisor khan KKG advisor khan ka din i atu ah hin cun a leng i va dirkamh sawsawh lawng khi ka si chawnh cu kan i chawn kan i bia nain a chung taktak thil sining kha tampi ka theihpi ti hna lo. I a hram thok tein thil result ti bantuk a herhmi vialte khi a tlangpi cun tampi khi ka hmunhma KKG cu ka nau le taktak i kanmah hmunhma zong a si i kale kanmah hmunhma zong a si pinah aa thok ka tein hmunkhat i a rak ṭuanmi le a rak i thokmi kan si tikah khan KKG kong kha cu i an ṭhatnak kong tampi va chim zong kha hau lo i kan thisa kanmah dirnak hmunhma kha si ko ti kha van langhter ta ka duh. Le hawi hlan bik ah PDF KKG zong a dir deuh vak hlan te PDF lawng te an rak si. Mah PDF Nungak pahra nurse PDF i ṭaih paruknak a simi ṭaih paruk battalion paruknak a rak simi ralkap nih an rak luhhnawh hna i nurse pawl zong an rak tlaih hna i cun kan nungak pakhat kanmah Laimi te a simi Chinchin zong a nunnak rak liam kha mu. Mah kha khan an van theih lai. I a fak kan rak ti pa minung pahnih nunnak an rak liam i kanmah kan farnu te kan fanu te Chinchin timi zong storm i ummi kan farnu te zong nunnak rak liam kha. Mah i hngatchawng ah ralhrang nih atu i nan hon chimmi an kutke an cik hna i an nung bu bak i mei an rak duah hna kaw mei an rak duah hna i kha khan Hakha li le Chawng khua le hngatchawng kha a tuar an rak tuar i hngatchawng kha a tuar bik mi an si. Hngatchawng kha inn 20 inn 30 reng lo rak kaang i an nun bu bak in khati mei an rak duahmi hna kha hnatchawng khuami kha an si i hnatchawng khuami hna an si. Le kanmah vaurawng zong nih hnatchawng kha kha lio cu phaisa thleng a niam tuk lio kha si dollar in thong hlei ruk thong hlei sarih in ka thei. Cucun chawng khua kha thong riat si thong kua deuh dek Hakha li kha thong nga tiin mah lio ah a hram thok tiah an harsatnak kan rak zuan hnawh cang hna kha mu mipi vaurawng hmang in ka khan an van i chingchiah lai i chim duhmi cu khati khan khaka hrawnghrang kha an rak tuar hmasa biknak hmunhma pakhat ah khan a rak cang. Cucun Kale Kabaw rengreng hi an tuar bak an tuar bak. Khi ka khin Kale Taya kung in hei tuak ko sulaw Taya kung hrawnghrang te hna zong khi thlak ngam huaha loin zeimawzat kang zeimawzat him ti bantukin khi an um dih. Khi thluan hrawnghrang vialte cucun khi ka le Kale lei i chaklei lei zong siseh i Kale ne cu a tuar bakmi tutan kan dothlennak ah hin Chinram ah kan tuar Kale ne an tuar. A pakhatnak ah hin a tuar bik in hiti Yakhain hnung i kan ruah a si ahcun Kale area Sikain Taing hi a tuar bik an si. Hi ko atu lio atu dir tiang dir kan dir hmun ahcun le chim duhmi cu atu i ral an i doh cuahmah nak puvan nih a hon chimmi ṭhohpuh ah atu ah ei awk din awk an har bak cang. Kan ralkap le an tam bak. Ralkap le an tam bak. Atu ral a domi kan tam cuahmah. Cun a bik in tutan ral dohnak te hna zong hetchet tiah kanmah CC kan ralkap pawl i drone le bomb tam taktak tam taktak i an hman khawh. Cucun atu KKG kong kha van peh ta ka duhmi cu KKG hi chim an ngai tuk. Chim an ngai tuk i CC hruainak i raltuknak poah ah a re thei peng mi an si. A tam cem zungzal aa thawhmi an si. Cu dirhmun cun si. Annih an umnak he va hlat i KKG dirhmun in Laitlang ah motorcycle in an rak kai. Motor in an rak kai i an um kalnak hrimhrim ah hin ṭatku i an kalnak ah hin datsi hi dih. Cu tluk in cun an dirhmun khi a si. Le ralkap cu le an ṭhawng, an tam, ramleng lei supporter le minung an tlawm, thazaang a der. Le cucaah cun biatak tein hi bantuk i ral doh caan i hmaisuang in an kal lio caan ah hin biatak tein KKG hi kan dirkamh hna an hau, kan ṭanpi hna an hau. Cucaah khi ka hrawng dirhmun zeitluk dah biapi. Cun atu ka le ka baw khi hrawng hrang ral an hon do i aho nih dah control lai timi tiang a khua tete an hon lakmi tete zong khi ralkap phoih bu cun tam tuk tikah khan kanmah mipi ralkap zong hriamtlai khan tam ve tuk tikah khan kha bantuk tete control nak zawn tete zong ṭha tein hmunhma kha an i cheu hna nan nih nan nih nan nih tiin buaibainak pakhat hmanh um lo ka le khi ka hrawng hrang Le cu bantuk in cun an i ṭhihruai thiam. Kale ka bawi hriamtlai pawl khi an i ṭhihruai thiam. An buai lo, buainak um lo. Hmunhma i cuhnak zong um lo. Kha bantuk te a si tikah khin khi ka hrawnghrang i an hon nor dih Kankaw sakhan tiang, Kankaw ralhrang sakhan tiang hna, Kankaw sakhan khi thei chia rih ko, khi hrawng an van nor dih ahcun Hakha kah tik zong ah hin tam tuk a kan that dingmi khi si caah khin Hakha rak kah zeimawzat khi atu khi hrawng an kahmi khi zeimawzat Hakha kah tluk bantuk khi si cang. Ṭatku vialte kha kham dih. Le cucaah cun tutan i khi hrawnghrang biatak te i ral kan tei khawh nakhnga ding caah kan dirhmun fek tein chia hna usih law mipi pawl nan tha chia hrimhrim lau zazan ah kan hawipa pakhat dothlennak ah aa pe ngaimi pa pakhat phaisa rak tho ziah na thawh ti lo ka ti la ah CBC USA kan pek phaisa kan thawh an vai von di le ka tho huam ti lo ti ka ti mi cu zeitindah ka ti ti ahcun na rak thawhmi kha a vaivuan fawn tahchunhnak ah a vaivuan an hmang lo a vaivuan fawn cu i na thawh duh ti lo cun dothlennak ah aa tel lomi bantuk pei na si ko cu a vai zong va vuan ko seh vai vuan lo zong va si ko seh le kan tei hlan lo kha kan rian bak a si ko hika ka hawile tete ka hawile Dr. Bawi siseh Pu Van siseh Pu Thawng ti bantuk Vaurawng team nih chat tiah a zei ma caan ah biafak zong kan au lengmang mi hi au hi a rak herhnak ca a tam tuk cucaah cun KKG tutan ah ṭhopuh an harsa dirkamh hna usih ti kha keimah zong mawite zakhat in van ka ṭial law van in kuat ve lai thaizing maw zakhat ko an thawh ve Dr. Bawi ka lawm. Ka siseh, kan i lawm. Hi tuzan hi anmah a mi le sa taktak rak ṭhu hna seh ti cu kan saduhthah si nain ralram ah an um cuahmah ca hin chawnh awk zong khi an ṭha theng lo. Le a biapi tukmi dirhmun an dir caah khan a si le kanmah Vaurawng tu nih khan Cucun hika ah hin Pu Mawi le Pu Van hi KKG le he pehtlai khin cun khi tampi khi anmah a chung minung taktak bantuk khin si. Le an chim bantuk khan keimah pumpak zong ka theih ve ning ka hmuh ve ning ah hin KKG Kale ka baw Chin miphun hi cu hlan zongah dothlennak hlan zongah khan ka thangṭhat ngai tawn hna. An lungput hi Chin timi a kan huap khomi lungput taktak khi an nei le anmah pe biatak tein i zohchun awk an tlak hi ka dang hi cu pengtlang lei lungput hi kan i chuahpi cangmi si tikah khin khite nih khin hna kan hnawhnak te khi a um tawn lengmang le rianṭuan ṭi khawhnak taktak khi a har tawn a har deuh tawn le annih ah khin khi bantuk lungput te te khi an nei lo le khi khi tluang ngai khin zei paoh khi an tuah kho tawn le khi khi ka lung ah um ngai tawn ka upat ngai tawn hna ka thangṭhat ngai tawn hna atu dothlennak a hong chuak le tu tiang kan cawlcangh ning keimah pumpak ka theih ve ning ah hin KKG hi i pha zo taktak in le i siang taktak in le ngamsang taktak ralṭha taktak i huam ngai dirhmun khin ral a kenkip ah hin ral an do i cucun anmah hmunhma zong ah a tuar cem bak zong an si fawn. Cucun a kenkip ah hin KKG an i tel lonak a um lo ti hi keimah pumpak zong ka theih ning kha si ve fawn. Le cucaah cun atu bantuk thil an ton caan ah hin mipi Chinmi a kenkip ummi kan dihlak te bakin kan va hi zuan hnawh ve hna hi cu kan leiba bak si. Leiba cham duh lo timi hi minung ning ka huat huat a tlai cemmi thil hi vawlei cungah zeidah ti hi i hal um selaw leiba herh tuk lio i leiba cawi i cham caan chuah i cham duh lo cham kho si ko nai cham duh lo hi pakhat ai tel bak mi si. Vawlei cung nun zia ah hin huat a tlai cemmi bia cu leiba i cham duh lo hi si. Atu ah kan dothlennak te hna hi kan leiba bak si. Cu hmanh ahcun khi a biapitnak zawn tete ah khan leiba kan neihnak kha a chah deuh tawn le atu KKG ca le bang ahhin cun aho paoh kan si khawh tawk in kan cawl cio ding i thazaang kan chuah cio ding kan zuan hnawh hna cio ding khi kan leiba bak si. Zaanghlei cawi zong a si lo. Leiba cham bantuk bak khi si. Cu tluk cun a biapi mi si caah khan leiba cham duh lomi huat tlai tukmi hna kan lo sual lai. A rak kan zohtu rak kan ngaitu zong nih hin a tal a kan zohtu a kan ngaitu tal nih hin cun kut samh ding kha rak ruah chih hram u law cucun zan dang zong kan van au rih lai caah khan khi tikah khin voikhat tal cu kan min hi ṭial ve hrimhrim seh law kan leiba pei si cu hi hi kan ral kan tei khawh nakhnga ding ah hin mandatory a herh bak mi khi mashi maphit timi essential taktak khi si. A si kho khi hi zawn kan tei lo ah hin cun ralhrang lei Pyu Saw Htee hi zeidah nan ruat cio Pyu Saw Htee hi amin ka theih bak in ka huat khawh ning cu atu tiang hin Pyu Saw Htee hong ka ti hna selaw zeiti me kai ti ka ti bak mu ka thin han hriam bak khi kai te lai ka amin amin remo um lo Pyu Saw Htee ka ti hna selaw ka pawngkam thinglung zong hual lo ka cheih colh bak hna aho hmanh ka hual lo Siri so va siri thi va siri kei kei lo A ralhrang taktak nak ka huat hna cu ralkap cu ralkap pi an si fom cu a pyu saw ṭhi ka huat ding nai cu pyu saw ṭhi pyu saw ṭhi na um nai ka ti le pyu saw ṭhi ka ti na cu le kei cu ka ki ka pawng kam mi thing le lung bak ka kai ti le ka chaih colh bak ko hna la ti ti bak ke kei cu ka ka huat ding nai mu huat an tai tuk cu huat ding mak si cun Pathian zong nih hin Pathian ṭih cu sual huat a si ti le Pathian zong a huat sual a hua cu atu kan dothlennak ah hin huat a tlai cemmi cu Pyu Saw Ṭhi bak an si. Hi Pyu Pyu Saw Ṭhi khua pawl cihmihnak ding ah hin cun kan dihlak tein vei tlang i cum cio hna selaw kan thazaang hi langhter cio ko hna si ti hi ka van chim chap duh rih ko. Asiahcun kan caan hi kal cuahmah kan kan caan hi kal cuahmah le vei ah Pu Thawng hna hi na law tu hi na hong lang kho ti maw? Nungtari Dr. Boy eh Pu Thawng van lang ma. Piu so thi kong van ceih ta ri a tha men lai ha. Pu Thawng. Piu so thi ha Hitin to i biachim awk hi an tam tuk ti lo le phaisa van tho lo ti a hngah i hngah ding khin ka hei ruah ko le kei cu va chim len zong ah khan dang hlei kho um ti lo le tihin van hngah i van tho lo ti hi tihin ṭhut piak hna kha ṭha cem ko ro te ka hei ruah ko cu. Bisawṭhi kong cu van ceih ko Bisawṭhi kan hnulei i Dr. Bawi i an thah na timi kha a video kha ka nei ka nei rih rua dah tiah ka ruah ma kha ma kha pa thih ning kha cha an hrem mi hna ti bantuk cun kha pa thih ning a a ban an lok chaw a khi a el hrawng an lok di chaw a thi kho lo zok an an sual ning khuaruahhar in sin ti kha hna hrawng kha an sualnak kha fiang deuh in van chim kho mi nin um van chim te u An sual bak khi hrawnghrang i Pyusawhti pawl khi kan ralkap pawl nih an timi cu ralhrang nak hmanh khi an sual deuh an ti ko cu. An bia tete kaa khat hnih te van theihmi ah khan mu. Hi tluk bak cu an sual. Meithal chia zong kan duh rua lo nih cu alan phiu thawng hung phai zong kan duh rua lo. Thi le thi bak ti phun khin an cawl ko rua. Phun cun an mak ngai ve rua. Cu bantuk thinlung keng ko khi tu khi. Do ni hna Pyo Saw Htee hi nang hi vei ah ralkap zong a rak ṭuan man Pyo Saw Htee hi aho nih la hiti hin thawk a rawnh khawh hna hnga tiah na ruah? Ah. Thluak tlamtling lomi pawl in si ko la khi Pyo Saw Htee pawl khi ralkap cu vei khi anmah Phundang kan chim si cun anmah sikan te khi um ve le ralkap sikan te khi um ve le ti khi zulh te khin an kal cu annih cu Pyusawṭhi pawl cu khi pawl a zulmi zong khan si lo le an duh paoh bak khin tlongleng mi khin si le atu kha aho nih an thluak hrawh na hnga ti nan na van ti kha tu kha Oh, oh, bantuk lungput an neih khawh mi hi aho nih hlah hiti hiti ati atu a an thluak ṭawl khawh na hnga ti hi ka ruat ngai cu. Pu Mawi nih van chim tuah seh Pu Van nih. Pitu pitu sit ti cun rak si lo maw? Pitu sit. Dr. Bo, Pu Van na mi kha no a thei lo. Pitu sit timi cu common sense an nei cu. Atu kyu so common sense an nei lo. So thi hi. Hiti thluak a rawntu hna maw? Pitu sin an hruaitu pa si. A zer ngai dio. An hruaitu pa nih do ma tin thluak ron. Kha mipi pawl kut samh i zuam ko usih. Ral hi vei ah ral doh ding hi tampi hi kan nei ti lo fawh. Tu kum pin hna hi cu ral doh ding kan nei lo kho men ko. Bawipa nih a kan umpi ahcun. Ṭang ko Tukum tuah pin hna cu ral usih. tuk zong tim ding si ti lo. Tukum a donghnak a chiah ding si. Tim zong tim ding si ti lo. Kan huam ti lo lo. Tu man huam ti lo khi. Tukum hi a dik bak Pu Thawng. Tukum hi a donghnak ding bak Chin ram ah cun a donghnak ral tuk ding bak in kan i tim ko cu mu tu hi kan mah kan thinlung cio in cun timhtuahnak zong cu neih cio mah cu si ko e. Rian ṭuan lo si ning law atu hin tampi ka khawl hna la lo. US ram ramleng paoh ka cul dih le dong khat maw rian a ṭuanmi paoh hi dollar 100 cio ka kholh hna hnga le million chok ko la cu dollar 100 cio ka kholh hna la le rian ka ṭuan ruangah si ka kholh bak hna la ka kholh hna hnga le teinak ah kan chuahpi la ka zum ko cu cu vei rian kan ṭuan ve cio tikah khan kha pawl caan phai Zate dai bai lan te zate dai bai lan te kan ke na pa ko la. Vei ah kei cu oh si biaknak lei he pehtlai in van chim lengmang hi tu hrawng cu van i ralrin deuh cu au i Khrihfabu zong hin biatak tein kan dothlennak ah hin ṭan hi an van lak ṭhan hi ka duh ngai ko. Ka duh. An thawh hau. An thawh hau. An i thawh Khrihfabu zong nih an thawh hau. Khrihfabu ngaingai an cawl lo kho bak lo. An thawh eh. Laimi kan takau nak cu Khrihfabu lawng pe ko cu. Cun kanmah zong hi pastor te phun le zeih hi kan chinh deuh kan i chinh deuh hau. Kan kan pastor te ngai ngai an lung kan tlot na lo ahcun si kho lo. Ah, pastor te ti tikah cun an zapi te cun kan ti bal hna lo te. Pastor te cheukhat kha pawl lei i thinlung um lomi pawl kha kan ti hna. Cun uh, vei kha evangelist pawl theih zong ai tim lomi a hna chung zong rawn ai tim lomi pawl ka thaw kan ti ko hna si. Ce mah kha zawn te kha vei ah si atu caan kha tlawmpal te mi kha van chim cio tau sel mu a biapi kan timi kha kan thazaang tam deuh kan chuah khawh nak hnga ding hi lam hi kan kawl bak a hau le atu ah i kan miphun lakah hin kanmah Lai miphun kan dir kan kan kanmah lio bantuk hi khi hawpio puai ti bantuk ka um ti lo le phungchimnak le biakinn chung i bia lawng bak khi kan ngaihmi si. Cu pin cu Facebook i an tarmi ṭukṭak le hiti TikTok le reel ṭukṭak le vei lawng te hi khi a buanbara bantuk lawng te hi carelmi le theihmi hngalhmi si dang tikah cauk a relmi zong hi an ti lo. Atu an mu cauk pakhat tlamtling te a relmi zong hi ke kan um ti lo. Ti nung lo ka palh lem la lo tu ah hin. Khi kum tling si ve ko mi cauk ukhat a rel lomi hi kan tam tuk tuah hin. Kha bantuk nih khan ruahnak pical zong hi ruahnak reply zong hi neih khawh bak khi si lo cu muko magazine hmanh khi kan rel lo cu tuah hin kan cawk ṭhup le Khrihfabu hna kan ṭan le ka ka zoh ziar le kan rel bak lo le cauk a rel bak lo mi nih hin zei ruahnak ngaingai hi neih khawh taktak rak si lo cu kan puan lau tuk cang timi hi kei cu tuah hin ka hmuh ning khi si le cu ruang cun hi kan dothlennak zong ah hin America te hna vawleicung ram ṭha vialte hi dothlennak an rak tuah dih. America ram civil war lio ah hin ting li ting nga bak an rak thi cu ven. Cutluk cu nunnak an rak pek ciami ram ah kan hong phan i thluachuah kan rel kan ti le atu an ram theipar lawng kan kan tlan le kan ram sersiam caan ah an tu kan thazaang chuahmi tham cu ngai te cun kan hika thazaang thluachuah kan rel kan timi kan hmuhmi le ram ca miphun ca kan pekmi hi a khi ai thau tuk lawmlam pocket money pungphu le phei hi tluk men men kan tuah tuan kan cawl ko rih cu tuah hin atu bantuk a herh taktak mi zawn ah hin 50 cio hi thawh u sila za lakin thazaang an nei tuk tuah hin atu a 50 cio thawhnak thinlung hmanh kan neih lo cu mi cheukhat nih 500 thong kan thawhmi kan um ko e ka bantuk cu le Khi common sense a neimi nih hin 50 cio thawh u sih law cu nih cun atu i operation hi i tha lo bak in an herhmi vialte hi zenkuan zong eidin zong khi zeimaw an herhmi motorcycle te pawl zong a cawk piak khawh tuk hna. Anan amah kha common sense kan neih lo ruangah khan hitin chambau tuk hin kan umnak hi a si le hi cu a poi le a poi taktak khi si ko. Hi zawn ah hin kei cu biachimnak hmunhma pical deuh a nei pengtu evangelist pawl, pastor pawl khakha kei cu kan uh ka uh ṭanh bak hna. Phung an chim, bia tampi nazi pakhat chung hna phung an chim, nazi pahnih chung hna phung an chim. Cu ahcun dawh ram miphun kongkau hi ka khat hmanh an telh lo cu aw. Atu ah hin Hnakkar thinlung put ne hna selaw nazi cheu phung an chim ah khin ram le miphun ca i rianṭuan a herhnak kong hihi mi pahra cu telh khawh bak si khakha a za ko khakha. Nazi pahnih chung phung an chim ahcun minute pakul minute hrawnghrang te khi va telh hna selaw an sermon pah ah khin a za ko khakha. Cuti ciammam tein naingan yi bantuk pilpit tlang va chim kha a hau lem lo. Dawtnak hi sernak taktak hi nei hna sehlaw kan evangelist pawl, kan pastor pawl nih hin miphun dawtnak kan mino hna nih atu bantukin an hna an i chehternak hnga ding i culprit tayakhan taktak cu pastor te an si. Tayakhan taktak cu evangelist pawl an si. Ngai te tiah cun anmah ruang bak si. Ka cu zakhat cu zakhat bak ka chim ngam. Cucun cheukhat hi profet ka si ti pungsan nih ai lai i dothlennak tuah hi Pathian nih duh lo ti bantuk i biachim hna kan um cu. Hlan lio kan Israel miphun tuanbia hi kan zoh cu ai fiang ko. Ralchiat biachim hmanh biasiphai hmanh Pathian nih a thah hna, a nunnak a zuah hna lo. Biasiphai hmanh Pathian nih a awn hna lo. Movie pakhat ka rak zoh bi lam ahcun Joshua hi raltuk a rak duh lo. Moses sinah Pathian nih hi tluk in rian ṭuan ko le ral hi a herh cu doh lo in a kan teipiak ko la ti le Joshua nih hin raltuk a rak duh lo cu ralkap tla rak duh lo cu Moses nih a vuak Moses nih a vuak hnu lawngah ralkap a lutmi si cu tluk cu cu ralkap a lut le vawleicung ralbawi lakah minthang cem ralbawi ah ral tei cemmi ralbawi ah ai chuah A ruang cu raldoh hna he Pathian a um ko, Pathian nih zeipoh a kan tuahpiak ko lai a rak ti ve cu Joshua nih hin. Cucu ve a um lo Bible chung ai ṭial lo nain Apocrypha chung an lakmi si ma khakha. Cucu a si i atu atu bantuk caan hna i raldoh loin khi raldoh hi Pathian duh lo ti bantuk ai lami pawl hi pialsual ruahnak bak si pialsual zumhnak bak si. Pathian nih an cungah zei bantuk biaceihnak a cheih kan kan thei lo asinain vawleicung tuanbia ai ṭial ning khua le ram sersiam ning le ram miphun an sersiam ning hi bantuk bia chim hi ramdang kal hna hlah seh ramdang hi dothlennak fak tuk i minung tun nunnak tam tuk a rak liam hnu i ram ṭha ai chuahmi lawng te an si dih kha bantuk bia chimmi nih ramdang kal hna hlah seh an lai lai khua lai lai ram te va um hna seh Cucaah cun ramleng ummi a bik in zapi sin zapi hmunhma ah bia sau deuh chimnak caan neimi paohpaoh nan khi zeiruang dah mipi nih dothlennak ah hin lungput kan neih lo cun nanmah ruang a si. Kaya khan cu nanmah nan si ti kha kei cu chim ka duhmi si. Cucaah cun kan dihlak tein kan dothlennak caah hin a paih bak kan i paih i a bungh bak kan i bungh a hau ti hi kei cu ka van chim duhmi si. Kha van chim cio ta u donghnak ah nan ser bia cun kan caan kan dial kan donghter ko lai. Ka sia herh tuk ve in ka van chim ta lai. Uh, Evangelist kong le pastor te kong kha nan van chim cang i kei cu uh, ka thinlung dihlak i ka ruahmi peng kha si. Khakha cu va chia ko rih sih. Hlan lio ah an rak timi cu Kawl ralkap rambuai hlan ah mu Kawl ralkap a tla i Kawl ralkap le palik a tla i ṭha te i training a awngmi cu khi zeidang khi an ruat kho tuk lo tiah timi khi a rak um. Nain tutan ah atu 2021 in dothlennak a van a thok ri in kum li chung kan kalnak lamthluan i kan dothlennak ka zoh tikah peng le tlang kan dir. Tahchunhnak ah a tlang in kannih vailamtlang vailamtlang ah tangka thawh a herh paoh ah ka thawh ve. Khikhi cu family si. Family bantuk si. A tlang ca i kan i pek tukmi khi a tlang tiang lawng kan simi khi mah le chungkhar ca i khiti i va pek bantuk khi si. Atu bantuk ka fiang tein tuzan ah cun ka chim lai. GTRO uh, Rungtlang au thawng, Zophei, Lautu, zei paoh kan au. KKG zong an au. Ahohmanh ka soi hna lo. Khikhi cu mah le pengtlang, mah le faiceu kulh chung a si. Vaurawng hi a huappi a aumi pakhat a si. I fak deuh in van chim ning law ai kuaih nih i kuaih ko u law vaurawng i tangka a tho lomi hi cu mah family mah hau uh, faiceu kulh chung ca te bak i a tuahmi kha kan si ko. Mahi lakah hin Kawlram ah Degree ṭha te i a lami vialte bawi ṭha te i a lami pawl khi zakhat ah pahnih lawng nih dothlennak ah tangka an thawh. Nan umnak cio zoh u. Kanmah Australia zong in zakhat ah pahnih te lawng nih Kawlram ah bawi ṭha te a lami fel tein Kawlram ah bawi a lami degree a lami zakhat ah pahnih te lawng nih tangka an thawh. An peng lan tlang an va thawhmi ka chim lo mu. Khikhi cu aho pom nih thawh ciomi si. Nihin ni dothlennak i tangka a tho cemmi hi nuhmei kan timi hna le rianṭuan kho lo pensioner pawl catang nei lo tete a tam u zakhat ah 80 cu anmah bak nih an thawh. Cucu kum li chungah ṭha tein Australia ram chungah cun ṭha tein ka hmuhmi si. Cucaah cun Kawlram mi ṭha tein buaih a lami BA a lami pawl zeidah an cawnpiak hna hnga ti hi ka ruat ngai. An cacawnnak ah hin zeidah an cawnpiak hna hnga ti hi ka ruat taktak. Caṭial lawng dawn thiam cu. Khi cutin a si deuh lo le hiti khin uh, humanitarian nih cun cutin a ti le hei ti ti to. Kum li chungah ma cu daw an tuah cu tangka an tho lo. A mak tuk ka ti. Kan u le deuh hlan lio Laitlang i bawi a la hmasami pawl kan u le pawl kha nan mithlam nan sawi ko hna la. Tangka an tho lo dothlennak ah an i tel lo. A mak tuk ka ti. Hruaitu cu hruaitu lawlaw an si. An tho lo cu. Ka nawl rih la. An tho lo cu tangka. An tho lo. Oh, An tho lo. Khuaruahhar An tho bak lo. An tho bak lo. An hrokhrawl. Hmm. Cucu bak cu si le zeitindah kan ram hi zeitindah um lai? Bible nih cu mu Jeim a ngan pali a hme pasarih ah hi thil a ṭhami hi ka tuah awk a si ti a hngal ko ṭung i a tuah lomi cu misual an si ti. Hi tluk kan dothlennak ah tangka thawh a hau ti a hngal ko nain tangka a tho lomi hi Pathian hmai ah misual an si ko hnga lo maw? Tuah sual a um. Tuah lo sual a um. Tangka a tuah vau rong in tangka he kan au. Tangka an thawh. Hi mi thawh ciami ka duh paoh i ka hman ahcun misual bak ka si. Cucu tuah sual si. Nain thawh ding ti a hngal ko i a tho lomi cu tuah lo sual ṭhiamṭhiam si. Cucu nihin i kan miphunpi nih a kal cuahmah mi si i kan BA pawl lungfim te i Kawlram ah degree a lami pawl tangka an tho lo. Hihi rak ruat u ti kha cah kan duh hna. Siseh kha. Seh, na bia cu Beroling pakhat na van chuahpi. Zan ah khan Dili ti kha mi van van chia mi van chia ni zo ti na le van tha zong an thi cang e na ti kha mu. A si tak cu kha kha. Atu kan ram ah hin a van chia mi A van ṭha khi van ṭha tiang zong khan a nunnak liam thluahmah cang. Le tuzan ah na van chimmi zong cu atu tuah lo sual timi hi sual bak si ko. Le ai chirmi paohpaoh nih tangka thawh a si le a tho lomi cu sual chir thei lomi cu hell an tla ko lai. Le cucu vei Vei ah hin tunak pei um lo. Pe te ka van pe ve la. Van pe ve. Minung hi kan hnu lei han kir lengmang ding kan si. Ka dirhmun kai philh ve lo kei cu. Laimi mi tampi kan dirhmun kan i philh. Mah hi bia hi chim ah hin a ngai kho lomi mi tampi an um. Asinain biahmaan cu biahmaan si ko. Zohhmanh u, Pathian khuakhan si ko. Cucu el awk ṭha lo si. Pathian nih minung a hman hna i vui tampi chim selo nain a caancaan ah cun chim ṭheo si. Ralzami ramleng na chuah khawhnak a lam khi khuazei kaan dah a hon timi khi cuan hmanh law hi dothlennak ah hin tel lo hrimhrim zong na ngamh la lo. Hi hmun na um khawhnak hi a hmasa bik ah Pathian thawng si. Pathian nih hin minung hi an kan hman cu. Pathian nih minung hmang in rian a ṭuan i ahodah a hman? Hi ramleng kan chuah khawhnak ding ah ahodah a hman? Atu i ti biafak deuh kan hman si kan chim ko si si ahcun atu i cu kha bang ya a ti i khi vei ah hei chim pah lengmang ko si cang in khi cu in ka hong lo e ka hong ka hong lo e tiah a timi pawl minung khi nan nan hnu le khi kir hmanh Kho aho thawng in kan ti ti si ahcun Pathian thawng a si. Asinain lamsialtu ah Pathian nih ahodah a hman timi kha a um cu. Laimi vialte kan hmannak hi kan zate cun kan si thlu lo. Guam mi tlawmte an ra. Indian mi tlawmte an rami an si. Malaysian dong kan hon dih hna cu. Malaysian kan hong hna le te Khrihfabu tiang hi kan kan dir kho. Khrihfabu kan dir le cu i pastor na ṭuan khawhnak ding caah member vialte hi Malaysia hongmi lawngte kan si. Pastor hiti kan ti tikah ti pastor kan ti tikah nan zate si hrimhrim lo mu kan bia hi a ngeih zia na kan thiam piak la. Pastor pa Khrihfabu i hruaitu tukhaltu dirhmun in na dir khawhnak kha a sul le a lam te an um dih cu. Kha sul le lam te kha kan dirhmun hi zeitik hmanh a philh bal ding a philh ding hrim kan si lo. Hi kong kan chim si si ahcun hika hin a chim kho lawng te kan si hi a hram thok ah ai telmi lawng te kan si hika hin hi chim kho ding lawng te kan si hna. Ka chim duh bik mi cu ti hika na phak cang hnu hin aho thawng dah a phak ti hmanh ruat lo in ti ningcang loin zeihmanh tuak huaha loin uh, ningcang lo kan hei ti ko le ti zei khua lu khua tua tuak loin hika kan phak hnu ah an kan dawtu hmanh kan philh a si si ahcun te kha bantuk kha cu zei he dah kan vei kan tahchun la kan ti si si ahcun mah hngal lo kan si ko la kha cun mah hngal lo bak Mah hngal lo si cu ho kan duh cio la lo. Lu tawng hngal lo, a hnu zong hngal lo, a hmai zong hngal lo kan si la. Cucaah cun kan hne hnu kan kir ṭhan si si ahcun te kan ratnak a lam te khi a lam le a sul ti um cu ngaingai te ti ko lo si si ahcun khi a hram khi a donghnak ka van chim sala a hram khi hodah an kan thawk piak tu si Aho nih dah hi bantuk thil hi an kan siam bik ti khi ṭha te i na cuanh duh si si ahcun te hi dothlennak ah hin a cawl cemmi dirhmun ah na dir peng la. Khakha pastor te kan dirhmun si zongah a dangdang mipi kan dirhmun si zongah ho cio kan si zongah khi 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 kan cuan thiam si si ahcun hi dothlennak ah hin fakpi in kan cawl ko hnga ti te khi ka van langhter duhmi si le Dr. Bawi vei khi cu pastor le evangelist kong kha cu vei zan dang ah fak nawn i phomh ka duh e hi cu vei her ah khan cun Bible ca te zong kan rel cio ve la le zeitindah Israel miphun hna nih ram le miphun luatnak dingah an rak cawlcangh ning ti zong kha zeitindah ral an rak tuk ning ti zong kha van na zoh cio i vei van van tongh te cu ka duh ngai. Pu Mawi nih a rem ti te ahcun. Se se se. Kan ram tang kongkau hi kan kan chim ti la cu. Pu Thawng ka ṭih ngai cu bantuk cu. A a hau a hau cang ti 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 cun kan thazaang a sur bak ke sur kan kan hau cang le. Cu lo cun atu cheukhat cu biasiphai lei ai la cang i hnabei dong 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 le ai la mi kan um cang le kan ralkap hna le ki tei ding tiah tei ding hrim in an i pe cung an i pe tung le a si kho lo ki kan kal kan hna caah cun a si kho lo mi si caah khan common sense kan nei a za ko e common sense atu lio a lar bak mi Elon Musk le Donald Trump nih an kalpi mi common sense bak si ko ti a za ko common sense nei mi popo nih cun an tuah hnga ding tete kha an tuah ko le cucu a si ko a fiang mi si ko kha si Mawite van chim chap duhmi nangmah le kap in um maw cu cu mawi kan van sawm la le cu kan kan caan hi kan dongter ko la cu cu update kan van tuah la le Tuzaan kha cu kei kha cu chim awk kha ka van nei tuk lo. Aruang cu nan van chimmi kha ka lungthin ah a ka lak tukmi lawngte khan si le ka kan ka pavan nih a van chimmi zong kha siseh cun ka pa bawi nangmah na chimmi zong kha kei zong kai hrawm ngai mino ka sinak in nan va chimmi kha kai hrawm ngai. Uh, aruang cu kan pastor pawl khi nan chim bantuk khin mah platform an neihmi khi ram le dawtnak caah khin van hmang hna sehlaw zeitluk hin thla mino khi te ram le miphun caah khin kan nun khi kan i kan thinlung khi kan pek ve hnga timi khi mino ka sinak khin ka van hal ngai ve ka ti la cu khi khi si tikah kan van chimmi kha ka thinlung kha ka suk ngai e hi tuzaan nan va chimmi zong khi tampi nih khin van ngai kho hna sehla a van ṭha taktak ngai hnga. A ruang cu minung cu remh a haumi lawngte kha kan si te kan si hna le ti thinlung lei in remh a hau remh a haumi kan ai remh khomi si khi biapi ngaimi khi kan si caah khan kan pastor le pawl zong nih khin ram dawtnak khi van kan chim kho deuh hna sehlaw mino pawl he kan thinlung hi a van cawlcang ngai ko hnga timi zong kha kei zong kha van ruah caah khan nan biachimmi kha ka lung ai hmuih tuk ka ti la cu. Cun ka pavan nih a van chimmi ah khan tuk tipin a Laitlang kan tlun lio i kan u pakhat nih a ka chimmi kha a van ka theihter ngai. E, ka pavan nih a van chimmi kha degree ṭha, ṭha tein Laitlang lei a la, a lami pawl kha phaisa nan tho tuk lo a van ti, a van timi nih khan zeidah ka thinlung a van suk ṭhan timi cu a si ti ahcun Laitlang kan tlun ah khan kan u pa pakhat hin bia kan i ruah timi cu Hi ral kan tuknak ah hin nuhmei fa hei ti bantuk cun hi kan hei chim ko ahkhin cun santlai lo deuh fa pawl nih dawh atu kan ral kan miphunpi hi a kan dirkamhtu cu an si cu zei ka ti hnga a ṭhawng ṭha deuhmi kan ti hnga maw hi pawl cu an kan zaam tak dih le hi a tangmi hi cu hi lamkam i a kal i chawnh huaha awk hmanh i rel lomi tu dawh tuni caan ah hin nan hmuhmi hna nan ṭal ah hin si hi anmah dawh nunnak thap bak in nitin ram miphun le caah a ṭuanmi an si cu timi khi a kan chimh tikah khan ka bava nih a van chimmi te kha kha kan upa nih a ka chimhmi kha kan hnathlam ah khin a van cuang ngai. I kan nunnak ah hin kan ka khin cun ram kan dawt ti khi a fawi ngai te sinatein nunnak taktak i van tuah khi a van har tuk timi kha kha zong nih khan a van langhter. Cucaah hi kan ṭa le hi cu hnulei chit awk an ṭha hrimhrim bak lo. Hi tluk in ram le miphun ca rian a ṭuan taktak mi hi mi nih khin va zohsan ngaimi kha le degree ṭha ṭha a ngeimi le minthang ngaingai mi kha an rak si tuk bal lo timi khi kei zong nih tuzaan nan va chimmi siseh cun Laitlang ka tlunmi ka hmuhtonmi bia an ka ruahmi nih khin tampi zong khi ka thinlung chungah khin rian khi ṭuan ve le zei khi thlaram dawtnak taktak kha si rian kan ṭuan ah hin zei bantuk thinlung in thla kan ṭuan timi khi khi zong khi chekhlatnak khi keimah khi tampi khi a van ka ngeihter. Atu zan ah nan va chimmi hi ka caah keimah ca zong ah ti cun hi ka bia kan ngaitu ca zong ah hin bathlum badawh rolling bia an si. Ka thinlung khi a tharpi khin ram kan dawtnak le rian kan ṭuannak khi a van ka hngalhter caah khan kei zong kai lawm timi tu kha van chim ka duh. Cun tuzan tiang ah KKG dirkamh ding ah kut a samhtu nulepa nan cungah na lawm tuk. Pathian tu nih nan rianṭuannak ah lam in hruai in umpi ko hna sehlaw hi bantuk in miphun le ram caah kut a samh peng khotu le tuanbia dawh a ṭial khotu nulepa chungkhar nan sinak lai Pathian tu nih thil ṭha nan thil ṭha nan tuahmi cung tu ah Pathian in hngalhpiak in thluachuah in pe ko hna seh timi tu kha van chim ka duh. Tampi kai lawm ka pa bawi. Kan i lawm tuk bawite. Tuzaan nan chimmi a ṭha tuk. A donghnak ah seh aw. Conclusion. Oh, ka van chim ka conclusion van tuah ne ka. Ka tuah cang cu. Congratulation. Ti hi conclusion tin kan thlen tinak pasi tu Ah kha. kan thlen cang kha an thlen diam cang kha. US nih nan thlen US nih nan thlen kha. US nih nan thlen cang kha. Si si si. Ka van philh sia. Ka sia cun kha pumoi. Nangmah Okay. kha Okay. nangmah bia Siseh nangmah bia pin khan cun donghnak kan khal kan tuah cang lai. Siseh a rak kan zohtu mizapi kan i lawm. Thaizan in khan cun bat tak tein kan hon program zong khan van suai lai i ṭha deuh tein tlamtling te timhtuahnak te he khan kan rak ra cang lai thaizan lei khan cun hi biatak tein thaizan lei kut samh ding kha van i tim cio hna si ti kha van nolh ta ning law ka van chim ta. Cun tuzan ah tampi bia kan theih hna i zai kan zai ti tikah kan miphun dirhmun sining hi zoh ruah lengmang ahcun beidong cu kan si ko. Hi hi thachiat huam miphun si ahcun thachiat ding si. Nain thachiat awk a ṭha lo le kan tha va chia lo i si. Hi pakhat te donghnak bia van chim ta ka duhmi cu tutan kan dothlennak kong he pehtlai in vaurawng in siseh a dangdang zong in siseh kan miphun dothlennak ah mah le sining tawk in hetchet ti kan i tel khawhmi le rianṭuantu dirhmun in kan caan kan pek khawhmi hi a sunglawi tuk. Nai hrawng cu mah hi ka ruat ngaite. Ka ruat i ah mi van ṭha ka si ka ti mah kong ah hin. I vaurawng te hna i hiti kum li chung te hna kan hun ṭhut i kan hun au i kan dothlennak kan hun i tel i a ral dohnak lawng hmanh si loin kan mipi a harsami innkang mei innkang le a thi lomi a ngaihchiami hna innchungkhur khar hnemhnak ah kan i tel innkang le lokang pawl bawmhchanhnak ah kan i tel a zeizong sa kan i telmi hi ka ruah tik ah hin a sunglawi tuk ka ti. Hi cucaah cun vaurawng i kum li chung kan rak ṭhutmi hi nai hrawng in cun a a thawtnam ka ti lai cu ti ka theih chin lengmang. Ka theih chin lengmang i eh Pathian nih pei a rak kan hman hrimhrim ko hi a herhnak zawn ah pei a rak kan chiah ko hi ti kha ka cohlan ning khi a zual chin lengmang i kan ti khawh tawk mi te cathiam lo kan si ko buin kan ti khawh tawk mi te kan rak ti mi tete hi pakhat hnu pakhat ka kut dong ka van khiak ka van rel le vaurawng kan rian ṭuannak tete ka tuak lengmang te ahhin vaurawng team kan dihlak hi kan tha chia hrim thachiat awk tha chia hrim hlah seh mi nih zei tuk ai kan ti zong ah hin ah ti phu pei kan rak si hi ka ti mi nih rak doh zong ah hin doh phu pei kan si hi ka ti zeicah cun Laimi kan dirhmun kan i thei ko cu Chinmi kan dirhmun kan i thei ko cu zei bantuk organization le bu ngan mi nih zeidah rian dah an ṭuan ti kan theih ko zei bantuk rian dah an ṭuan cio ti kan theih ko cu le cucaah cun nihin ni tiang i lungsau te i tuzan tiang i KKG hi atu lio kan dothlennak ṭhopuh ca i tlang kan han au khawhmi te hna hi a mak tuk ka ti i kai uar chin lengmang ti kha van chim ka duh. Nanmah cio zong hi nan tha chia caan um men lai nain tha chia bak hlah u. I uar chinchin u. I uar u. Mi nih an kan ti zong ah hin an rak mawh lo te. Nahchuah phu te, doh phu te, hei kan rak si tak ko hi ti khan kan i cohlan lai ti kha van chim ka duh. Cu bantuk cun mipi zong a pe tawn lengmang mi nan retheihnak Bawipa nih theih ko. A pe lengmang mi hi nan sifak hlei lo, hohmanh kan sifak hlei lo. Cucaah cun pe lengmang ko, pe lengmang ko, a pe lomi kha um ve ko hna seh, um ve ko hna seh. Ni ni khat ah miphun le ram dawt kan timi hi thisa in a kalmi si. Thisa a nung ve lomi cu voi zakhat zong an hnaka va au law an chungkrun ning in an pa in an pu in an ruat hlei lai lo. An thinlung um hlei lai lo. Cucaah cun thisa a nungmi miphun le ram dawtnak thinlung a neimi hna innchungkhur khar hna pumpak nan lungdong hlah seh. Voikhat hnih pek i ka lungdong ti au lengmang mi te hna miphun dawtnak taktak an neih lo bia si ko. Ram dawtnak taktak an neih lo bia si ko. Cucaah cun miphun le ram a daw taktak mi nih cun lungdongh awk cu ṭhat lo cu, kaltak awk cu ṭhat lo cu. Cucaah cun kan i hne peng ko lai ti kha donghnak bik ka chim duhmi si Dr. Voi ka lawm. Se se tuzan hi kanmah ruang kan kan bia kanmah tui kan tui ngai le kan bia zong hi bero ling te zong kan chim kan bia zong an fai fim pah ngai in ka van thei ke ma kai ka van rom ngai te tu nai pum voi van chim mi kha vau hi te hram thok te khan tu tiang kan kalnak ah hin hi tiang kan phan cang ko i a kan doh tu nih doh phu bak kan si hman bak mi si cucun a kan ṭanh tu nih ṭanh phu bak kan si i zahan zong ah bia kan theih mi kan si a kan ṭanh tu nih an kan ṭanh a kan ṭanh mi bak i an kan dirkamh bak ve a kan doh mi a kan doh bak ve i khi a ve zeiti kan dak mu khi biachia kha hi tlinh lak tlinh lak khin an kan an kan thangchiat kan chiatnak kha an chim kha kan theih ko kha le Bawi Jesuh zong kha Bawi Jesuh hmanh kha vawlei cung lio khan a dohtu nih cun thilak bak khan thah phu bak khan an rak doh ko i a thah zong an thah taktak i a ṭanhtu nih cun an rak ṭanh ve vawlei cung cu kha si ko le hmuh ning le pom ning zong cu i lo cio le hlah kaw dothlennak zong atu ah khat le ralhrang pawl cu tin an dir ve ko le dothlennak tuahtu phu tin kan dir ve ko i khakha hmuh ning le pum pom ning le zumh ning ai khat lomi cu kha i doh bak kha si ko le kan i doh hau ko le cu cu a kan dohtu le kan in doh ve bak ko hna kan dohtu cu khi doh nan khi nan kan doh kan i theih ko zei bantuk lungput dah nan neih ti ti mu cu ai fiang mi khi si ko i asinain kha kha nan kan doh ruangah khan hi dothlennak taktak a khan a pipi cal doh mi dothlennak hi kha kha kaltak awk kha ngol awk that lo caah khan thangchiatnak mual khi ram tuk biachia kha tampi kha kan i in tual mal i ai theihter lo bantuk kan um i tu tiang hi kan dir mi kha si kha bantuk biafi kha lau a biapi ah cheu si law vaurawng kan rak dir kan rak dir ah khan kan tu colh hnga i kan i ngol colh ko hnga kha khan dotu kan thok hlan ti kan do dotu kan nei colh atu tiang kan si ko le kha vawlei cung cu phung vawlei cung ah cun thil tha tuah cu kha a phung si ko le zeikhom si hmanh ah biapi cemmi kan au hnawhchan cem tu cu kan i fian dihmi kha si Mirang holh he Lai holh he biaphun tling cawn kan chim cang ko le i KKG hi atu lio kan Chinmi dirhmun in cun kan dothlennak ah ki i siang ngai i huam ngai in thatho ngai in le ki lungthin thiang tein a ken kip ah ki operation kip ah ai pemi an si i pakhat te van ten ta ka duhmi cu KKG si ko keimah pumpak in mu ani cu min chim a duh lomi si caah khan khi hawi sinah a tlung ngam ti lo ti tlunnak ding thil thuam nei ti lo um ti le mah cu a tlunnak zapi sin i a tlun khawhnak hnga ding a thil thuam kha a um hmun ah kuat ta lo ahkhan cun taklawng bantuk bak i a hung tlung ding mi si caah khan tiah khin fund khi a rak kan kholh le tlawmpal te khi kan hei thawh cio le amah pumpak ca hrim ah khan a hnipuan caah khan cu tluk cun khi vei ah Lai Lai khua Lai ram i a deng ah khin si cucu KKG ralkap kha si le cucu ka chim duhmi cu cu tluk cun i pha zo ngai in i siang ngai i huam ngai in thatho ngai in a kenkip ah ral a kan dohpiaktu le ralhrang lei kap i a rak rami hna kan chahpiaktu an si i cucu i cucaah kan mi atu bantuk lio caan ah hin kan ningpi in zei hual loin kan i bungh cio i thazaang kan pek hna i kan dirpi kan ṭanpi hna hi aho paoh kan rian kan rian lawng hmanh si lo khi kan leiba bak khi si. Cucaah cun tuzaan i a rak thomi nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk i a donghnak kan update ka van tuah lomi um rih rua ka ti ka hin Mary P P Thavel Denver Denver khampat ummi KKG ca dollar 100 cu tluang tawk zam sin khan dollar 150 van lut chapmi kha update ka tuah rih lomi si. Kan i lawm tuk tiah kut van beng tan than ta rih hna usih. Kan i lawm tuk. Dek ka si. Tuzan kan caan hmannak cu kha vial kha van si ko seh law si ahcun i thaizan kipzan kan pe dih lai i kha khan a tho rih lomi an si ahcun rak i tim hrimhrim hna usih law ka thawh lo a si si ahcun kan mang ka mang zong chia viar lai ti tiang khin ruahmi nak nei hna usih law ka tlam ki ve ah ki pakhat khat i sonhtarh ding tiang khin ka tong ko sual men ko lai ti tiang khin ki i lungphurh hna usih. A biapi tukmi si caah khan cuticun tuzarh chung kan tlah mi hi biapi ngai ruat bu in hi kan umnak cio ah khan hi kan dothlennak chungah khin rak tel cio na timi kha van cah le van sawm ka van duh hna le hi donghnak thlacam ning Pu Thawng nangmah seh ka van sawm la cu cu. He si thlacam hna usih. Dawtu Bawipa, nangmah nih maw ka Pathian, tuzan kan caan hmannak zong na kan umpi. Hi ralhrang hna he maw Bawipa, tu bantukin kan si khawhnak lam cio in kan dohnak maw Bawipa kan rak ṭang cio hna. Bawipa, nangmah nih teinak na kan pek lai ti zumh ruahchannak he maw Bawipa, nihin tiang kan nih vaurawng zong kar kan hlang. Hi ralhrang hna maw Bawipa, nangmah hmang in kan tei hrimhrim lai tiah zumh ruahchannak kan nei ko. Nang kan bawmh lai i maw Bawipa, teinak zong tuan ah kan hmuh khawh nakhnga ding caah maw ka Pa kan zaangfah le kan bawm hram ko. Tuzan vaurawng kan caan hmannak kan dih cang lai. Thaizan lei zong an Bawipa, atu bantuk caan ṭha na kan siampiak ṭhan lai ca zong an sinah lunglawmhnak kan chim. Tuzan caan ah maw Bawipa, hika ah Hi kan ral dohnak hmun caah ti maw Bawipa, chawlava in kut a van samhmi hna an cungah maw Bawipa, nangmah nih thluachuahnak va pe chin hna law an ṭuan an kon hawlnak zongah maw Bawipa, thluachuah van luh he Bawipa lam va hruai zungzal ko hna. A pe kho rih lomi ca zongah maw Bawipa, nangmah nih an thinlung chungah rian ṭuan in dawtnak le zawnruahnak an neih khawh cio nakhnga zongah maw Bawipa, mi thinlung chungah nang nih rian kan ṭuanpiak hram ko. Kan caan kan nunnak kan zeizong na kut chungah chenh ṭhan buin Jesuh na min lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Mm. Bye bye vlog. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu.